Oh, hallelujah. Papa, imela Chineke. Papa, imela Chineke. My provider, imela Chineke. My Redeemer, imela Chineke. My Redeemer, imela Chineke. Papa, imela Chineke. Papa, imela Chineke. Omenifu wewe, imela Chineke. Tegemere we, imela Chineke. Kimili yawo, imela Chineke. Papa, imela Chineke. Papa, imela Chineke. Wengine wanasema yuko imena mwingine, na mimi ninasema no, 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 no. Wengine wanasema yuko imena mwingine, na mimi ninasema no, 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 no. Wengine wanasema yuko wanayowapandisha juu, na mimi ninasema no, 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 no. Wengine wanasema ipo miungu mingine, na mimi ninasema no, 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 no. Imela, imela, imela ndiye anayeweza. Imela, imela, imela ndiye anayeweza. Wengine wanasema yuko wanayewabadilisha, na mimi ninasema no, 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 no. Wengine wanasema yuko wanayewabariki, na mimi Rutu nasema no, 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 no. Imela, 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 wewe unaweza. Imela, imela, Baba, oh, imela, wewe unaweza. Papa, imela Chineke. Papa, imela Chineke. Ukitaka uinuliwe, imela Chineke. Ukitaka ubarikiwe, mwambie imela Chineke. Ukitaka utendewe mema, mwambie imela. Ukitaka ubarikiwe, imela Chineke. Ukitaka uende mbali, mwambie imela. Ukitaka kupandishwa cheo, imela Chineke yupo. Ukitaka kuinuliwa, imela Chineke tayari. Ukitaka utendewe miujiza, mwambie imela. Ukitaka kubarikiwa, imela. Ukitaka kubadilika, mwambie imela. Karibu bono, karibu sana omwanchi omorigereria bwa Otis TV. Chingaki chinde naende twanyare koba tokoumerana rero kere rituko ria Monday. Timanyeti ng'a nkai kwanyare koba kogochakera ewiki yao, nkai kwanyare koba gokobwatera Otis TV korwa chinse chiga chia bono mambia mbono twachakire omorobere twarasireranirie amatuko aa atari make aiga twarasireranirie ake igo lakini bono twanyare koba tokoirana kwa mpigo ase igo stay tuned ndani ya Otis TV nyara koba kogosoa ime ya Otis TV rero kere Monday kere Monday end month end month najua sahi watu wa, wako na a happy face eh? Watu washaeka happy face juu ni end month juu in, eh, ni end month ase igo stay tuned ndani ya Otis TV ndo nyara koba kogontebi ng'a ngai kwanyara koba gokombwatera korwa mambia engiya yabo niga Nora amo nainche Violet Kunto omwana oigwerire abwo omorabere botambe buna ebwa bokabokie buna botambe mono twachakire omorobio ndoche abwo tokire chidakika 23 igoro ye chinsa isato chia bono mambia timeti ng'ai kwanyara koba gokombwatera korwa stay tuned kere first hour request hour round one nyara koba kogontebia ngotera ki ndanyara koba inkogochesera korwa maiga konyara koba kogosasokia chingaki echi igaa chia bono mambia rero tindi gokoinyoria ogoke yaya bono nend month nimete ng'a abanto mbagogete Nimanyete ng'a abanto banyarire koba bakogoka emambia eye iga ya bono iga. Today it's Monday, 29th omotienyi o ikomi na omo omwaka o 2021, 2021. Ng'a ang'e togakare goakera 2021 bye, timanyeti ngai kwanyarire koba nki kwanyarire koba kogokora 2021, what are you proud of? Ekero Nyasae anyare koba gakogosesenera naki omwaka oyo igo gwakera Nyasae ng'a mbuya mono. Lakini nimaete onye onyare koba gakogoikia omotienyi oyo iga bono togochia gokora omwaka next month eh, Nyasae noyo bw'egekone. Onyare koba gagokorera amanene, obogima bwoka anyare koba gagokoa gose eki negento ekenene sana eki negento ekenene Nyasae anyare koba gakogokorera ase obogima bwao. Bono onyare koba kogosanga amo nainche, erinde onte ngai kwanyara koba gokombwatera korwa nimete nimewamiss sana nimewamiss nimewamiss the last Tulikuwa hapa tulionana hapa on Thursday on Thursday ndo tulionana mwisho eh nyara kwa koko ng'ake kogontebi high five high five mashabiki wangu nimewamiss sana stay tuned ndani ya Otis TV tinteti onyara koba gokonyorwa oria otaranyara koba kagosoa ime ya Otis TV stay tuned rero nigo nde ase chinsemo chia Facebook nabo igo chia YouTube nabo okonyara koba kogontigera comment yago ong'akere esimi gochaka iga ase estudio goetera ase link nanyare koba kingo share Inde tinyara koba togosanga one on one. Nyuma ntarairana nche korigereria ng'a mbarenge banyare koba bagosoa ime, tobaisa gotiga magega, tobaisa gwancha emessage yago ebete esomwa first hour eh, nyara koba kogontigera etext yago iga iga, inde nyare koba ginkoyesoma iga iga live. Stay tuned ndani ya Otis TV, nkwane nase ekagitari egetambe, tiga toranyore amatera abere iga anyare koba kagotusinia mambia engiya ya bono iga, inde tomanye koba tokomanya ng'a nkai twanyara koba tokobwatera riteng'e eri iga. Otarantigera comment yao iga iga otarang'akera esimi gocha ase estudio igo tindamanya ng'a tuko pamoja. Lakini nimanyete ng'a mbarabwo bakorigereria korwa magega ya tent eh, nimanyete ng'a mbarabwo bakorigereria korwa magega ya tent. Mbarabwo batancheti gotiga neba ba comment. Sometimes niachie ata ka comment. Anyway, thank you so much omwancho omorigereria niko hapa na nyinyi komo komo mbono twachakire omoroberio mpaka mwisho. Naki otare gwancha osabu rahisi. Kero kende nabo ngotema obogima obo, inkaga buna naye. Bagisangi bana abandi baruchire egari, bagisangi bana abandi bagachire emechie yabo. Ha, Bagontebia abasani bane, Nyasaye oyo ogosaba, ninki agokonire? Ah, Ekanisa okwereze Jumapili, Jumamosi, ah, Nyasaye oyo naki atarabafanya. Ah, Omonene one, gaki surprise. Omonene one, gaki surprise. Ah, Shadiraka, Meshaki na Abedinego, ah, bagachikwa basasime Nyasae eria, bagatinina, bagakana, ah, bagateba Nyasae obo natabakonya mpaka osasime emegwekano. Tata, Omonene one okabasapuraisi, ah, Omonene one bagatara ime ase omorero, ah, Yeso surprise, Yeso surprise, Omonene one, eh, agitundiga. Yeso surprise, Omonene one, surprise. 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 Aya, okogwenia omoyo one, naya, omonyagitari omoyo one, wana, ring'ana erimo, tata, wana, ring'ana erimo, omoyo one obwene. Omogina oria narigetie omwana, omwana, omosae oria okorire esukuru tabwati emeremo. Omogeni oria nigo agwechanda koonia chinyanya amatunda. Eh, sameria abana, tata omosurprise, noro omogina oyio buna agwechanda chikonda, tata ng'e, asameria abana, mosurprise, noro omogaka oria buna agwechanda gokora ase ekiriko, abande chikonda, basameria abana, tata ng'e. Noro omosa oria nigo agwechanda anyore egirini kadi, eh, agende amache ng'umbu osurprise. Rora buna bagwechanda abande batagete bagache nyomba chingiya tatana gaki basurprise. Abande ebiashara biabo begure tatana gaki basurprise. Tata basurprise abana bao, oh, basurprise omonene, hey, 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 hey. Omwana tagosaba ise omogati amoe rigena, gose amosabe Yesu amoe egisi tata. Yesu surprise yo, omonene one surprise. Yesu surprise yo, omonene one Yesu surprise yo, omonene one surprise. Yesu surprise yo, omonene one Yesu surprise yo, omonene one surprise. Yesu surprise yo, omonene one Yesu surprise yo, omonene one surprise. Yesu surprise yo, omonene one Abwo kegima omwancho omorire bw'Otis TV okwo nogotera gwa Den Mpole surprise nimete ng'a Nyasaye onyare koba gakogosurprise omwaka oyo igo 2021 najua Mungu amekusurprise katika njia mingi eh, Nyasaye kanyare koba gagokobwata okoboko Nyasaye ogoikiri eh, omoerio bono togochi gokora 2021 igo onyare koba kagokusurprise nimete ng'a ebinto mbiro kwaganeti onyare koba kogoikerania omwaka oyo igo 2021 kwanyare koba gokobikerania igo ng'a Nyasaye onyare koba kakogosurprise. Korende togoteba ng'a tobaisa gokwa omoyo onye taranyara koba. kago surprise ase ogoikerania ebire kwanya gwatagete onyare koba kogoikerania 2021 tobaisa gokwa omoyo. Rituko erimo naye Nyas Yeso nanyare koba kakogo surprise. Akoreka ng'a Kevin Asuma agontebia ng'a watching live from from Doha niko tuned in. Thank you so much. Brian the Spider nimekuwa na agontebia ng'a I'm in as usual. Mpole hapa. Thank you so much. Evelina akagontebia ng'a happy Monday, happy looking omwana bw'eriraba tuned in pamoja. Thank you so much mama. Agontebia ng'a amen imela chinege be blessed always Otis TV. Prokash Mukagi nimekuwa na agontebia ng'a live from Riyadh, Saudia. Elink nere abwo nanyara koba kingotoma omwanchi omorigereria, nyara koba kogoclicka ase elink eyio erinde onyare koba kogosoa ime iga, tonyare koba togosanga one on one. Tonyare koba togosanga one on one timeti ng'a eweekend yago naki yarenge, amatuko aya iga tora totaranyara koba tokororana timeti naki anyarete koba kagokoira, nyara koba kogosanga amo nainche erinde ontebi ng'a tumeanza wiki aje, tumeanza wiki na kutabasamu juu ni end month eh, timeti ng'aki eh, kwanyara koba kogochaka ewiki yago, nyara koba kogosanga amo nainche Violet Kemunto omwana oyo bwe riroba, omorobiri mbono tochagete, mbono tochagete, kinde ase ensemo ya ujumbe, make sure ng'a ujumbe yago teri konyara koba kegoitwa ne request yago, enyare koba kegoika iga iga ase enchera ere ya oboikeranu, naboigo nkogotebi ng'a unachoomba ndicho nitakachokupakulia rituko ria rero. Your request is my concern, omwanche omorigereria, nyara koba kogontebia ng'a request yako ni ipi rero kere rituko ria Monday, sasoka my friend eh, sasoka, be happy, be happy always, live today like you will never live tomorrow mm? Li, live today like you will never live tomorrow. Nabo bagoteba iga, eh, nabo bagochi bateba igo. Tokomanya mambia naki bogokia. Tokomanya mambi naki bogokia. Nyasaye nigo abwate emipango ase kera omonto. Igo ng'a nabo oranyore ng'a mosani ogo narenge oo rero, mambia gokoboka kwaigwa ng'a taiyo. Igo ng'a live today like you will never live tomorrow. Akoreka ng'a Charles Lwanga ogata agonte ng'a Mwalimu Charles Lwanga korwa Keng'usa Salam Club niko ndani ya show with my wife Jacqueline Kwamboka. Thank you so much Mwalimu for tuning in. Thank you so much. Agonte ng'a from Nyamira County well standing. Thank you. Yobesha Obeshaya nakororire korwa chinsemo chia Facebook agonte ng'a watching live korwa Nyangoso Nyangoso nkagerete ng'a bwanyara koba bogokia buna iga iga aiga risase eri ba eh, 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 limechomoza. Mm? Omogaso nigo ore omuya bori, nyara koba kogontebia ng'a ase ore omogaso oro ororo, update me, update me bono mambia timeti ng'a ase ore na embura mh, na omogaso na omorakera. Nyara koba kogontebia akoiroka ng'a Sarah Jikana agontebia ng'a good morning ekiababa Violet from Qatar together with Deborah Kwamboka, Phyllis Ombongi, Dave Ombongi, Leonida Nyabuto, Charles Lwanga, Thomas Bogonko Magwa Junior, Lilian Lee, Kahambo Favor, Blessed Mum, Jesse the Presenter, Viniri Timbo, Brian Pole, Douglas Otiso, Hailin Meja, Nora Bochere, Sophie Maobe, Mercy Msupa, Chantel Kerubo, Mwana Kalen, Record Sami, Record Sami, Moses Omwega, nawatakia siku njema yenye baraka. Thank you so much. Ya kweroka ng'a Saraj Khan. Asante baba kwa kuniingizia hao ndani ya kipindi ndo tumeanza kipindi mbona twanyarire koba togokuna mariteng'o nimeteng'o noramo na inche ntonyara koba togokora riteng'o eriga ase enchera ere eyogoikera ninyora ng'a ekero more abange ekero tore abange iga togochaka ritemo riteng'o tore abange nigo tokorikora bwango Ase igo stay tuned ndani ya Otis TV. Nyako okogontigera comment yao ntebi ng'a weekend yako ilikuwa vipi? Naki weekend yao yako irite nandi toumerane rituko ria rero. Nimewamiss sana, nimewamiss sana. Nataka mnipigie simu hapa amatuko araerire iga atano iga totanya koba tokororana. Stay tuned because of some some issues zenye hatuwezi epuka. Ase igo twanyare koba tokoirana hapa kwa mpigo, tumerudi kwa mpigo. Ase igo nyara koba kogontebia ng'a uko wapi, uko wapi, niambie high five, nteberi babere batato high five, na boigo banyare koba bagosoa ime ase omorobire mambia engiya ayio ya bono iga, nisalimie, nipigie simu hapa, onyare koba kogonkwani. Nimewamiss sana, nimewamiss sana, nataka simu zenu, nyara koba ginkomanya ng'a tuko pamoja, tuko pamoja. Nkorende ase ekagitari egetambe, korende igenda chinsemo chiria chia YouTube, Nyara koba kogosubscribe ase echannel yaito Otis TV gose Evangelist Douglas Otiso nario okonyara koba kogotosupport eh, kegima kama wana Otis eh, TV. Otis TV tagoteba ng'a eh, omoyo pi naki ngochi nabatari botambe mang'ana naki sisi hatukufi moyo. Neba challenges chirorora in life nimete ng'a ebigocha mbire enchera kuna milima na mabonde lakini ebi bionsi pi kikwanyara koba kogosomia Otis TV tokoenana omoyo ntori gokwa omoyo Togoteba ng'a tiga toe omoyo, mambia mambia ende tori komanya buna bogokia. Tiga toranyare koba togosesenigwa namatera abere iga, nyare koba ginkoirana erinde ontebi ng'a naki uko wapi, updates ni zipi, updates zako ni zipi. Tobaisa gochaka ewiki kogechiri, hii ni end month manze, hii ni end month, watu wafurahie. Hiyo ni wrong turn. Wrong turn. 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 Mbea wako eh. Wrong turn. Masengenyo, ukavijiweni na udakudaku, mdomo utuli na uzinzi. Hiyo ni wrong turn. Hiyo ni wrong turn. Hiyo ni wrong turn. Hiyo ni wrong turn. Ay, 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 ay. Acha nikwambie, nisikize leo. Acha nikwambie mama we, nisikize leo. Karibu ime ya Otis Production twakoreteire amang'ana amaya bono ntobwate chikamera ne chidrone chogoshoot chibicha chia high quality ntobwate estudio yekerero yogoaka chibicha chingiya gose photoshoot studio nabo tokogokorera chiservice ao ao buna music video production adverts weddings and funeral coverages birthdays amo nechinde chinyinge Ase amange toakere esimi ase enamba, enoti isano na ibere, enoti isano na ibere, isano na ibere, isano na ibere, isato eyemo, isano na isato inye. Gose totarere ase chiobisi chiaito chigotoka ime y'omochie bw'Ogembo, ase enyomba ya LN Apartments, esinyaine amo neposta ya Ogembo. Mwensi mwareganigwe. Mwakera omonene mbuya, ore buya, inyora abande ase amasabo. Ah, Mwakera omonene mbuya, ore buya, inyora abande ase amasabo. Ah, Twabokire ore buya, mwakere mbuya, twabokire okweyana, mwakere mbuya, n'abande bakurira bari n'omurembe n'abande bakurira bacande n'abande bakurira buri rw'abakonyi tindya mbuya aye Tindya mbuyanje, tindya mbuyanje, abakwane moyo, n'amabere. Tindya mbuyanje, tindya mbuyanje, abakwane moyo, n'amabere. N'abange bakure bande bari mocheri haya turi omuya inararira bande bachandigiti barase ebitanda ororekera bakurira Hey, ororekera bakurira bachandigiti Hey, bande barase ebisero tindi omuya omuwabali abakulira Eh, eh, eh. Oyo ndoletwa abitoira akabaka oyo ndoletwa abitoira amagulu. amaino Otebe na gochina bwenire Tiga ng'irane nka Tori omuya Tori omuya aye Namabera aye Yeso Uri moyo Mwakere mbuya Tukuganeti Tukuganeti Tata naye Omorwaniri oito Yeso Omonene one Tenaya Naye omorwaniri one Tata Tata naye Oh. Konde mwane naigwe esimi yakorangeria Halo omwana ominto nyarebe mwanchaine Omorarie nainure chira twasikaine Tware utaaramu tware gokora ebitamo Nere nainyora amaya twakorire Nere yabekera ase ense eye naborwe omorembe. Nabeire bw'amariga, nabeire bw'okorera ase emiaka emenge, oh, inyore naende Yeso tinyamariga, Yeso ne tinyamariga, Yeso tinyamariga, Yeso ne tinyamariga, Narerire emiaka emenge tinyamariga. Nararire emiaka emenge tinyamariga, nabeire bw'ebirero tinyamariga, Yeso, beire bw'ebirero tinyamariga. Yeso tinyamariga, Yeso tinyamariga, nabeire bw'ebirero tinyamariga, nabeire bw'ebirero tinyamariga. Abwo abwo kabisa omwancho omoriere bw'etisibi oku nogotera kwa Abby Baraka amemshirikisha Deno Mpole korende nkogochera kore ase enchera ere ey'oboikeranu tiga ndararora ensemo ya ujumbe ndore ng'a mbarenga banyare koba bagosoa ime ase omorobere mambia engiya yabo niga akwereka ng'a Kombo uh, Ezra agonte ng'a from Moi University live it's a blessing thank you so much Dennis Ratemo nakorora agonte ng'a morning sermon eh, sijui sani nani anyway morning morning too Evelino gake nakorora agonte ng'a happy Monday to my family wakiwa Bobasi all presenters of Otis TV and all fans of Otis TV happy happy Monday happy Monday too happy Monday too timeti ngai kwanyara ko gokobwatera ekebao kiago nango chinango botambe ng'a ekebago ne kiamana nabo igo ekera rituko buna okoboka nimete ng'omousi negetinginye ng'ai naki ekogera are kerase eh ametapakaa kila mahali not because uh, he or she is idle but because uh, he is hardworking because she is hardworking agonte ng'a Prokash Mukagi agonte ng'a happy happy and uh, uh, happy. Happy end year Violet, naingia na hawa Utiso mwenyewe, Deno Mpole, Brayo, Viniri Timbo, waimbaji wote wa Kisii, salamu zangu pokea. Abana bane Scovian na Skyphone Mambo na Wamisa wanangu, mamake Munto, tata Umbati, Onami, my brother Zakaria and Jeremiah. Aha. Agontebi ng'a Edna ma, Mabu Esaka nawasalimia Alice John Nyabonyi Ayenda Kwamboka Peter Tabitha Ben Ikoba my sisters Evelyn Tabaka Roslyn Nyangusu Hailin Sameta Lilian Bogesaka Bobasi Nyamache Nabakwanirie Mary Asumari Tendere Wakire buya Benina and you thank you so much thank you so much abo bonsi banyako bagosoima ase omoroberi akoreka ng'a Prokash Mukagi thank you so much baba akoreka ng'a Rose Kerubo agonte ng'a tuned in ekia baba kwa mpigo thank you Evelyn wake nakorera agonte ng'a nyabere ba Evangelist Douglas Otiso if possible okay gochesera ndogotera oku buna nkominchoka ase embeo na kuchezea huo wimbo mama usibanduke Stella Auma nimekuwa na Faith Kerubo nakorera agonte ng'a good morning Violet tuned in as usual Roslyn nimekuwa na ntenga kama kawa happy Monday na morning Evelyn na kuona sis Violet vipi niko poa baba niko poa mama niko poa hapa studioni timetinga aena kikwanyara kwa woko woka umeanzaje Monday yako Monday yao na kikwanyara kwa koko echaka na boigo weekend yako ilikuwa vipi twarasirira ni timetinga matuka twataranyara kwa batokuumirana na kiarenge Sanga amana nche ntabinga how was your weekend how have you started a new week bono iga end month hii ni wiki ya mwisho ya 20 ya mwezi wa 11 wiki ya mwisho ya mwezi wa 11 wiki yenye katika tunaingia December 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 month ya sherehe month ya sherehe ngokoinyolina na ki ngokoinyolinga if you have not been vaccinated kama hujapata chanjo ya COVID-19 sherehe itakumiss sherehe itakumisi tarirege tu okera ng'amo naye endo nyara koba ukipata chanjo ukipata chanjo yako kanga Faith Kerubo ntenga tumekumiss pia nimewamiss sana na rege kana nyara koba nginkoraga igasa nsemo ya calls blessed mami unmute mic yako mama hello hello Nakupata. Niaje mama Nakupata. Niko poa. Niaje na Niko kikwapo poa. Mi nimeamka poa. Nashukuru Mungu ametuwezesha tukakanyaga hii new week. Yes, yes. Tuara tumepoteleana, tumepoteleana kama masiku tatu hivi lakini naona tuko hapa pamoja tena tumepatana leo on Monday. Sijui umeshindaje, Mi sijui ni weekend yako mgeni hata ilikuwaje. ndio nimeingia hapa mara ya kwanza. Najua wewe ni mgeni. Karibu sana mama. Mi nashukuru. Weekend yangu ilikuwa poa kwa sababu ukiona tumefika hii masaa inamaanisha ilikuwa poa. Yes. Wiki nayo naombea kila mtu happy new week. Kila mtu aanze wiki salama na imalize salama. Yes. Na tuombee hii wiki sana kwa sababu hii wiki ni ngumu, imebeba end of November na imebeba first of December. December. So Yes. hii ni wiki yenye hata yani sijui ni mzuri ama ni mbaya sijui, but tutaiombea tu. Yeah. Kuna wimbo ingine ningependa unichezee ya Otiso inasema chindwari chiachire chiachandire abanto baito tokong'ia amasabo Nyasaye tagotutiga. Okay, nimepata huo wimbo. Ngoja chesarane mami. So naomba mafans wote, mashabiki wote waingie ndio tuweze kuendelea na mjadala. Okay, okay. Nakuja na mjadala, nakuja na mjadala tena mchangie. Usibanduke mama. Evelino kake nimekuona hapa. Hello. Hello, good morning. Good morning mami, ni aje? Pleasant mom. Omogeni kabisa. Wewe ndio Omogeni aje. umefanya nikarudi sasa na kuulizaje Eva? Unajua nilisikia uko kwa kinyang'anyiro ya Saturday nikatoka. Mimi? Mimi nilikuachia kinyang'anyiro ya Saturday sasa sitaki. Tagonkora aye. Evelyn. Hello. Ni aje mama? Inche mbuya nde nabokire buya nkomoiraneria Nyasae mbuya mono. Aha. Ritang'ani tiga ntebi Blessed mamu mimi siyuko kwenye kinyang'anyiro, hiyo ni yako. Mwambie wewe ulishapata kitambo. Inche inche nkomosindigisa. Aye okomokoba kwamotiga ororo. Nabere igo. Blessed mami igo kwaigure, we rudi kwenye kinyang'anyiro. Evelyn alishajitoa huko kitambo. Mi Nabere igo nilitoka, bono rende niliambiwa ati hawataki 40 kwenda juu, nilifukuzwa. Hapana mami, hapana. Rudi kwenye kinyang'anyiro. Eva yuko. Eva yuko. Niaje Lui, mama? Lui ndiye alinifukuza. Lui aliniambia nisionekane huko na hiyo miaka 40. Hapa kwenye kinyang'anyiro huwa tufukuzangi watu, hata kama uko 70 uko 20 uko uko 25 nyote mnaalikwa. ipora bwenyorere. Eh, kagicho enyorera omushikaji tata. Nabere igo Blessed mam. Haki, kabla Eva, sijatoka nilikuwa nauliza aha. hii mambo mnashinda mkisema ya kusijui kuvaccinate, sijui mumetajaje na kizungu. Aha. Sasa hiyo kuvaccinate Eh. ni lazima kila mtu juu wale wenye wamevaccinate wananiambia usijaribu, utadungwa shindano ingine ikumalize nguvu wiki moja. Eh. Hapana, hapana, waje nikwambie, waje nikwambie we Blessed mam. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo. Sindani hiyo kwa betru iko na maumivu. Unakaa for 3 days hata ufanyi kazi. Alafu La, tena unarudi normal. eh, Na kuna Aha. mwingine wasikudanganye. aliniambia kuna kitu Aha. utawekwa kwa mapua ati iende mpaka kwa ubongo na ingine ati unawekwa kwa Hapana, kila mdomo mwana ya bantu inaenda mpaka kwa tumbo. Mimi nimesema Omete hapana. omete mwanyabanto mwanyabanto kende ngiyo kianya kobora mwanyabanto akwane. Aigoko aye Blessed mam, Hao ni watu wenye kanisa. washawekewa, hao ni wenye washafanyiwa vile mmetaja. Eva, hiyo jina inatajwaje? Kufaksi Vaccinated kaki omwana omi. Ah, serikali yatabete on gochakira 21st December. Aye, Lazima lazima udhibitishwe usha vaccinatiwa kwa zile hoteli ama zile tuseme bars zenye zinabeba more than 50 people, lazima wa, wajue umekuwa vaccinated ndo uende huko. Alafu pia huwezi Eva, huwezi board eh? public vehicle kama hujakuwa vaccinated. ambia So watu wa ambia sherehe, Bayo watu wa sherehe wako ashukuru. Naona nini? Naona ameanza wiki na mgeni wa kutoka Uganda, ama huyu si ule wa Uganda? Ni Hebu kama muulize anajiita aje. Ah, yakoro blessed mama Evelyn gake. tigankwan umete Blessed mam arete story yeji vaccinated bono vaccinated. Evelyn, usiongee kwanza, wache huyu mgeni ako hapa kando ameandika jina ya Kiarabu aongee, alafu huyo mgeni amevaa red aongee, atuambie kama Valentine imeanza kwao. Sawa Dada sawa. mkubwa, unmute your mic, unmute your mic ndo tukupate hapa vema. Brian, Brian ako hapa. Hebu msalimie muulize wiki yake ime, weekend yake imekuwa aje. Brayo bwakire. I'm getting my name, but I don't know. I don't understand what it's saying. Hello, come up again. Korwa somi wege Yes, songo I'm keke Brian. igo. I'm Brian. And you? Brayo Era utangana. Auteba ng'are atametiruge itagakari koigwa. Sorry, sorry, come up. I see, sister, brother, mom. How are you, sister? I see somebody by the name Evren Ogake. Ogake. Oh yeah, is that a good pronunciation? Yeah. Evren Ogake. How are you? I'm fine. Wow, wow, this is also my sister, another Rona sister, the name Chang Chang. How are you, Chang Hang? You ame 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 unmute ame mute mic yake. Oh, sister, sister, blessed mom, I was taught in Uganda Aritro Kiswahili. Habari yako? Evelyn baba. Tiga ntobe amaiga gochia ase efamiri yane egotoka Bobasi. Yes. Mbatebie Monday engiya. Ntome amaiga gochia ase amashabiki onsi pi ao TCTV, baria bataratiuni mbatebie batiuni ime tonyare togosanga ase oboamo. I get the word tuning. Okay, come. Ntebie ng'a ntebie ng'a o- omanyete seria omonto oyio ochire koreta endwari. Oretire disturbance ma. Goteba intwe negegusi tokoigwa. Omanyete omanyete tiga motebie iga, omanyete eke ege egesongo, egesongo Ehe. omanyete ari aria ase kegochera abwo nogokebwatera. Bono onye nkeracha inche tindi Don't gokebeka. force. Don't Yes. force. Yes. Okay, don't force. Yes, I'm getting that one. Okay. Aha. Alafu rende nkwane na all presenters of TCTV, mbakere mbuya mono ase egasi mogokora. Yes. Okay, presenters, yes. Nabanto bonsi pi bakorwa Nyangoso, Magena, Ogembo, bonsi pi mbaganerie emanda eyio engiya, naende batiune ime, tochake ase oboamo, na tosesenigwe ase oboamo. Okay, okay. Thank you so much, mami. Aya mbuya mono rituko rigiya. Lakini usibanduke. Mi Sipanduki. nilikuwa nasema hivi, Ehe. huyo mgeni sasa sisi hatutaweza kumkalisha juu hatuelewi kenye anasema, itabidi si tuende. Si tumeenda tukuache na mgeni juu sasa hatuwezi kaa hapa na hatuelewi nini inaongelelewa, tutakaa kama mifano. Hapana, sasa mimi nisikize, nisikize, achana na mgeni. Mgeni hapa mwa- achana na yeye. Okay, okay, okay. Brayo. Yes, Nayo my. gonsereria abageni korwa mai. I'm not getting what I'm saying. Can My you, can friend, you, if you can can't if you can't get Oh, it, then yeah, yeah, now I get. Now then talk that, then talk then that. then then Okay, then, then. you have to quit. You have to quit. Why am I quitting? And I'm proud. Okay, let me introduce myself. Hello, guys. Okay, okay, come up, come up, come up, come up. Is it fair, cameraman? Is this really fair? Kwani ke tata ntunabagusi. Okay, my name is Brian Pole Omogusio Korea Matoke na Marabuani. By the way, I'm happy because I'm here because I had something. Eh? Near Christmas. Eh, Christmas. Christmas. Eh? That's why I'm here actually. Okay, I was trying to na by the way, let me tell you my sister. This week tumefanya kazi. Kazi mingi sana. Tumefanya kazi. Can't you get why I'm trying to talk English? No matter ziki. We were somewhere. Aha. We were somewhere. People of Nyamache, how are you? People of Nyamache from there. Naki, Samuchiri. Ng'aki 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 ekenyoro keri gekorokwa. Tuwebire. My friend, Erieta gete rikong'uga. I get some you people mwalimu arure machu. They were talking fluent English. Yes. Yes. Bonyang'ande. Bonyang'ande people. Yes. How are you, Bonyang'ande people? How are you? By the way, eh, we were talking actually English swearing off for 3 days. Yes. Full 3 days. 3 days. 3 days, 3 days, 3 nights. Actually, I'm happy. That's why naringe gesongo mona nabwete nabona Kwa kwa bwata bwata. Kumbe president mam no baraga iga gesongo. President mam, you are there and the gesongo is so tire. Nyenje naberde naba nabanta for 2 3 days. Lakini ukabwata bibere bitatu. You know now I'm talking, you know you see. You know you see. Yeah. We baka bakante inga bracker kwa bigire iga. Tai yo karagina nazo ine kyoko beke tai ne inaitwaje? Hii shati inaitwa ngaje? Nimaithine gekorokwa. Anyway, my people, thank you for tuning down your TCV. Eh, with email murubiri kuri Ebokabokie. Eh, na my sister Violet. Okorora okorora Brayo kagogete iga na end month. Yeah. And mantere kagaki. Merry Christmas kero modu by the way. Eh, Merry Christmas Christmas yako. my country people. Ngori onde ngarero Valentine. Ah, Valentine baba. It's not Valentine It's not actually, but Valentine. let me tell you something. Yes. You can make Valentine of your own. Yes. of Sigako course, kanyanga yes. mpaka Valentine Day umako celebrate Mpaka your mwezi wa lover. pili. No. Don't get ngabona kurubona ikakukireta mo nini nini. Bakukanyete ngo February na bikoja ko celebrate your mom, your dad, your boyfriend, your No. girlfriend. No, make end day be your Valentine. Kusina Mhm, kiwa. Kabisa. My sister. Yes. This brother of mine, brother ndocheka umete binde Yes. Akorwa nga Cosmas. Cosmas. Kwara harusi tata na ndio Na Hello. Kiongozi. Cosmas. Hello. Hello brother Cosmas. Gari imendo chari Kama lakini hajakuwa prepared, lakini ndani hajakuwa ya gari prepared. naona wanatushika road and clear. Thank you so much eh. Brai, My name. kwa umepata chanjo Chanjo. ya COVID-19. But hivi Have kimai. you have you ng'aki bagoteba ase egesongo nkwa nkwa nkwanywarete ebisongo bike iga tokoratebia But hivi kimai. Okay, eh bantumete message ka bakatingende for the next eh, nini? Eh next dose. for the next dose sentare ngapi? Lakini igetari ngarore njira bakobetu. Yanda goteki maene my sister yanda goseki. I went there. Tari yande ugembo chene mata gaki mo mo nsoera. Nachiete mata. And I was called bra kuja udunga shinda. Nyiko magotebu ng'a mokoganya na abanto 10 mwabetu. 10 mwabetu. Baikire bono abanto 30. Nairu number 31. Nganye ng'a abanto mpaka baike 40 igo na abanto 10 makobetu. Imagine nkaranste nkanyete ng'a nche no 31 nganye 32 30 mpaka baike 10 wameniregister vizuri barikire rieta ria ID wameandika majina zangu vizuri namba yangu wamechukua maonde ng'a ikaransa bone penje ikanya abanto 10 mumako eriogo riri mako iguru mokoreki Kenya ito maega tore Brian nkaganya bori bori nkaganya omosacha bori nkaranse nkanyete egasi kenganyete ofisi abateke bane no nkaganyete mpaka bono iga Eh. lakini chimessage chiro chikundoche nkosoa chire chikonte congratulation for the next dose kanyata re fulani nkanyete Nche bono tiga ngotebi iga onye torabetwe vaccine eyo nimete ng'a ya December unataka uende kuna wenye wanataka waende coast kujienjoy kuna wenye wanataka waende Kisumu eh, kuna wenye wanataka waende Naivasha kuna Aha. wenye wanataka waende Nairobi naigure bakaragotera ng'a zipangwingwi zipangwingwi kama upangwi serikali yetu inatupanga eh? Okay. serikali yetu inatupanga eh, bata bata ni yangu Eh? eh? gochakera 21st December Mhm. toliko lina public vehicle kama aya hujadungwa tubwate sindano. chiprivate Ah. Eh, President Brian Ma'am, Okoruwenya. tubwate private Eh. ala eh. Eh, next Toliko toliko boda public vehicle acha tora kama hujadungwa hiyo sindano. Aha. Next, wale wenye wanapenda sherehe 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 Party after party after party Aha. wenye wanapenda kuenda kwa baa nimetenga mbaro banste gosibe kintu keli Baba Brian pole. mbaro banste kwenda mahoteli mahoteli makubwa Aha. nimetenga ichi ichi chingaki echi cha December sherehe sherehe Ai, watu wanajaa eh? Eh, watu party. wanajaa Kupati. party after party Mhm. lakini bono Mm. a hotel aba ama andonsi ali ase chisherehe chiko chichiaba carried on eh? nye chikobolia abantu 50 and above lazima uangaliwe kama umedungwa hiyo sindano Ngai bakorigeria bacha barigereria then you access i don't know i don't know how Oh, they I had will ngare prove, eh? ngwa gore kwendekete. ni kama unapewa card fulani My sister let me ask you this. yes Eh, kuna mahali tunapimwa hapa kidogo. Mhm. Togo ng'a mbache bacha kupima bacha kuringa ngai kuwa. Ngai kuwa betwe. Meaning kero ukobetwe sindani there's okwa something gwekadi. yeah don't get kwaro kinga Okogochera kwaegu buna huduma Mhm. ekadi eria huduma abe yaneteracha kwaegu buna huduma na kietara aba mwabe turi maega mwairu otike bari bari diaspora cameraman tafadhali eh, otike bari bari diaspora aha aba bari maega barabu ng'atongirwe abantu batongirwe okang'e totebe nini bairu kosi togote ng'a toche tokanye mpaka December riri riri ejamu ere tare Nari totete mogochikoega. gochikopati nari togochikoega tomakane my friend Eh, you know there's watu something wapate here. after party endea hiyo sindano something eh, ndandara kutinga tokeni kyaka lakini Yes, kitanga ni aha. kanga chikadi Mhm. serikali tafadhali tusaidie kama ni kadi ambazo ama zile kitambulisho mnapea kama mtu amedungwa shindano patieni mapema mapema Yes. isifike at the last hour Mhm. tuanze kufurugana but ya Brayo pili kuna kitu hapa Mhm. sijui hii vaccination si ni kitu yenye unaamua wewe mwenyewe is it by force nturoikerau ndikoikera nko kuanda machibu aya Mhm. nikwata machibu Hoti. ya lakini pili ikiona kidonda Ya vile yes pili. aha kupati kupati si lazima tuende kwa hoteli ndio tupati Hata kwa norene nyumba bari unaweza barese ibasiekere teipati my friend teipati no tusiekere ama utisivyo tusiekere inje ne presenters chitu ma mutusiekere mamo te hakuna kutoka we can party iga aha iyo ndio kamurato no mutori ne wifi ero ne stima ay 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 Hauna aba murato tugosinywa tubwati tubwati kwende E backup nero ntubwati backup ntubwati chibando ntubukora ni Yes. no ntumire some things kupati koro kuturasiekero turasiekero igo meaning chikanisa chiko cha gusieku bantu magenda kanisa ime Aya, abanto batachieti kanisa, batachieti club ko party, meaning bakorosia chiroad show para. Bang'ea go patrol. Para egeti. Hiyo ni jambo yenye itakuwa ni. Unajua kuna vitu zingine tunafaa kuangalia. We know we Kenyans, eh? We Kenyans tunajielewa, tuna we know especially we youths. Turatika Kenyans. Eh, tuko kama kumongo ndio. Youths, We youths, youths, eh? We yes. youths ko bekira ntore. Aya. Egento ngera gwate my sister ng'a. Dawa is it Yes. a must Is it ng'a ng'a a obe must ama ni decision yenye Ni unaamua decision wewe yako. peke yako? My sister agamintomira ibere ntete ngote. Life ni yako. Hey, life ni yako hata nga maisha ni yangu. Hey, life ni yako. So ni wewe una make decision. Wewe shughulika na Itobe yako. tu, Yeah, usitobe tu. usitobe. Lakini ukienda kuburi swali ka Yes. mpaka ndeti my sister ka president mama naona ako kwenye line na wale wenye uko kwenye line, wale wenye uko comment nataka mnisaidie hapa tafadhali. Yes. Umesema maisha ni yako. Hautaki kudungwa hiyo shindano because this is your life. Yes. Kere kwarwarire naye eko naye bweko oborwaire obo gwa affect gose gwa affect bore your Gwa affect, family, yes, gwa by affect the bore way. serikali, gwa affect Ehe, bore kila mtu. kila omonto nyumbani. Everyone, everyone. So, is that life yours? una, una, unafanya wengine wenye wako innocent pia wanakuwa affected. Kong'e oro gotoretere jama tiana gothi my sister for reality. Yes. Asimuraga igoro ose ninterere. Brayo okominchoka. Asimuraga. You know, why? So wale wenye wanatuangalia mostly youths nimete youths abange mbaragendera sindani iga I know I know most of the youths hatujaendea Noe nae. Noe eh. Eh, oh, natigera, natigera. Koratigera Atoli youth nimete hawajaendea this injection but sometimes let us look at the positive side of it. Sure. Imagine ukipata huu ugonjwa bagoteba ng'a siku hizi neba signs okonyora nchiyo signs and symptoms zinakuja after. Okay. Eh? Signs and symptoms echekera chiachire hapo ume ume umesha Waizire gotira. Kera signs and symptoms echiga chiachire inyora ng'a you have interacted with so many people. Aya. Ase ogotara, eh? Ase ogotara ngokwana nimore. Aba corona nere etopimete. Nyomba mama omino oria okaraire ogatimogete nka kwamoirera are innocent. Baba omino ng'a Baba ng'a bono omino. esiguku tiang'ene chikorora baba. Are innocent kwamoireire oborwaire obo. So injection ni kitu ya maana by the way. So igo my sister giga yegenda gotry kobatebia abanto bari more diaspora mogocha Christmas yeke totomere endagera gocha lakini moracha. Moracha. Totomere keri tokoria. Kozi mandazi ngoja na corona. Totomere keri tokoria lakini Aha. no moracha koragiria Inu utafutari ke ke ke. Inu moracha. Lakini let us be injected. eh? Sure, for real. Let us Let us, be injected. daftari, Let kuna us vitu go for zingine, this kuna vitu injection. zingine, you, unajua, let me tell you the truth. Yes. We, especially we Kisiis, turatebera bagusi. Ntole so reluctant. Ntole so reluctant. Yani ndomire togwashi mndu ati, You are- yani ogoteba, ah, ah, twanarire corona. Corona yachete. Okoigu okoigu nana ki ah ntu ntwanya konyera. Corona yachete. Kera yachete. Turatebera ba serikali. Kera country chiri chigosiyo torateba ng'a antu aba Africa tokoria emiongo emebese. My Yes. friend ngai corona igotoche. Kera igete naki kwaroche gwasikerete My nyomba. friend. Saa moja nyorete nyomba my Saa friend mpaka moja. ngibori naki bono ngosoa saa moja. Une Amani. ogosoana ogosoana engoko. Gotanganera engoko. Ogotanganera engoko nyo. Gotanganera engoko. Bono nte sometimes we are so reluctant. Eh? Corona bono yachire it's here. Sometimes here with bagotenga us. corona yango gende lakini sometimes toratebe kimwe no iraguste Nyasaye uraturuseri. Nyasaye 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 uraturuseri. biekomanyete. Nyasaye tagukuruseria nyokweyanikirite. Bagoteba ng'a ogwekonya Nyasaye nere Very true. okogokonya. So tiakweyanikira naye. Tafadhali gogotara gochika ari supermarket uchi gokora shopping yao gochi kogora koruga ari nakuma nakumatia siye. Nakumatia. Tasikisia siye. Eh Naivas nero squeeze. Shivering, Goka na njiro. shivering ari gochi gokora ga sopa kogora kabusi kao karia gake kao chekoroseria abana ba chapati beke mask yao. Wear your mask. Goresa because mari manya nkogenda ore aye korubukira ngomate. Nainche korurugora seito nkogenda ande seito timbi kobateintenya. Naye violet koruse na ari su. Nainche nkogenda ande. Kagosoneka. Nkogenda ore. Viniriti bokoruga nkogenda tore. Abantu abetu are from different Places. background eh. Yes. Mbare bakuru Nairobi batebe ntogokora shopping Nairobi ejamu Gatoike, iko tojane eh, gari. So toike gentokora ki- gatoitere Kisii, bosongari togore tokore shopping tomaye kaibaru. Nairobi. Muntu takoru Mombasa akore shopping kuru Mombasa ache gokora ki. So agocha kunare aike Agoika taoni Kisii, akore shopping yari akogenda. abantu amwensi ngai mwamerana mumanyaine Mumanye. so tafadhali aka sanitizer aka sanitizer squeezing nyire ngaka Mbora obori obosinini, mbora obori obosinini okoruta mobuko. Si, intiri 150 shillings gora kantu kali tafadhali try to use them because we need you actually we need you Yes. ntogokoganya Orukoruga ring'umbu oike gocha gototiri. Mm, we need you actually. Igo tari ng'a intwe ntobwati, intwe ntobwati. So, intwe kegwachire iga, Yes. tafadhali nitema bora tupima kidogo gose bura ngokorora are. Nyuma otaramoika ange. Nyuma otarang'ika ange. Yes. Yes, let us try to keep distance. Tafadhali, kuna vitu zingine ni ni kidogo sana lakini wakati But zinatu affect. zitatu affect Ni sana. kidogo sana. Zitatu affect Ndio sana. maana congratulate mtu fulani alisema if we treat this normally It will treat us abnormal. Mbona igwe lakini ngaki bisonge Eh. ebi. Ebisongo mbiacha. Bisonge ebi. Niko Anyway. tema tema tu. Eh, akurukunganerega anakiakuruku ing'a Ah, Dada kuruka what? nga Dada dada mkubwa. mkubwa, dada mkubwa, dada mkubwa sijui ni kama anatuwatch through link. let us do this. Dada mkubwa, tafadhali link out, kate hiyo link, alafu link inatuma sasa hivi eh, tumia hiyo, tumia hiyo, tumia hiyo Uingie kwenye nayo, ingie nayo. Uingie na hii link yenye tunashare hiyo saa yenye tunashare hii. sasa hivi, tafadhali tumia ukuje Yes. ndani. Then Anyway, you unmute your mic. You unmute your anyway, mic. happy new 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 last week. Ah, etu akoro mwaka. Etore I miss you etore guys. e week yoko yogwakira November bye tugotebi December welcome. Eh, tafadhali turakira ngo November bye. Niba twanyakira bye. Imanyeti. Tutaonana baadaye. Iko nga November ya 2021 tena hatutaiona. Actually, sometimes sometimes kuna vitu tunafaa kushukuru Mungu. Aha. January tu achake tukurenga gaki corona into tukuru mwaka. Tukuru mwaka. Tutambuke. Tuche tutambuke. Lakini one we are at the tip of the year. Yes. Alafu ikakone my sister ndo ikanako. Na kisikuizia matuka koke. Tata, moisonde moisonde twaringe January. Mwisonde vayo nago Mwisonde. saine tiga kokote karibu ndani autistic. Wona yakwagotire kwamburi. Ona nagotire maiga. Masiku zinakimbia. Nyasaye utari Nyasaye twaringe goteba gaki korwo nĩ tutige lakini no So- turi maiga rero tokweya. Actually turashukuru Mungu eh. Mhm, So kabisa. by the way nawe una matuka kunyoka nawe kunyokia matuka. Naye minyokia Kunyokia matuka. Tigakunyarikiri gako. Yes. Gokumiore Mhm. ngokumiore buno yonde naigugaga komanirwe ing'ana amoseri koruma atara mwa Hajajipatia persons mshikaji. atara mwa persons my sister Yes. my brother let me tell you this Uh-huh. uh kana na matukura uranyaruia chete ukorigereria iga akanyora akachiko cheki esanduki yaye gari bari na vini akanyora kundi yautira usaga ko omonto okanga sometimes we them ndobire tubane Se kurigereria person ugutaracha umete tori So, komanya. my sister mbare Yes. actually na mbare narwote ng'a by the end of 2021 Mhm. tagete korora mwana kimbangete buya Ka- nagorire kiro gikia. mwana ntete korora bono by 2021 yo- at the end of 2021 gose aria January Yes. na mentire Mm. nomete okomenta ng'ine andaigotire Eh, nora bado turegota my friend amatuko ngokonyora ari Brai, Brai, nimete naekera January yacha tugwate 2021. areke Tete my ngoreo 1 my wife wambeti 3. ati anagiriga tisa Ndigokwana. Timeti ng'a ndomire twari gwikaransa gukamba mara waiso teba you want to achakira mwaka we need to do something at the end of the year onyo Eh, twakorire. twa move somewhere. Yes, yep. lakini nande last Omwaka. last week but what yatwika twarenge jokes emesa gatwaragire kubori eh mbirenga twakore Mbirenga twakore. ngase ase binto ikomi twatebire twakorire binenga mono tokumi nakio chinche twasukire Naro utarakora. Naro. okirete naye bori sometimes ulienda masamu ya kutafuta kazi you went to Mombasa you went to diaspora you wherever you are umestay hapo kwenye huko miezi mbili mwaka moja miaka mbili have you done something have you changed your life somewhere Have you Unaweza- changed your life? Wewe, Umemove step ngapi kwa maisha yako? Sometimes Alikuwa tunaweza renge 2020. Mm. Oro sahi naende bado Sure. 2021. tokwambia Ama ng'a- kuna kitu umechange kwa maisha yako. tokwambia ng'a uruga Yes. uende Mhm. utafute kazi ya nje okende Mombasa ende Nairobi tiga ndabikira umete bantu bani batete konene Yes. no Mombasa okay Mombasa for one year okay Mombasa for 6 months oirane ucha kwanza Abraham tumere credit ya 10 boba bori ngogwaka ngusario mo Those are some people tunafaa kusema Yes. because let me tell you askizis tumedelta tribes zinakire askizis kere kwachire kere wachire tunajua we ndio bazu Eh, People, we people ndio bazu, expect eh. much expect from much you. from you Yes. so people are watching you People are to baisa ko ko Abagusi baminto bamaete korora we we bamaete Bako bangere korora bamaisha. tiga ndawonera president mam president mam bakukanyererete batete korora ng'a we is there a change is there a Is there a change let me change? tell you the truth Eh. is there a change eh musubati ukirachiete ari kubika eh sorry sorry to do this lakini tong'ira is an example Yes. hope you understand is an example ari kubika erava ya red Mhm. Bono ochire eh, how is the family? Naki. Naki bono akare Eh? gwesoka eh? Nkoyaka are night rose eri bado. You know, that's Gose it. rero rero ochenchire ake nkoyakara Eh, amafuta rero- agotioka buya iga. Eh, akwetara aye. Omete Eh, tena uthei my sister. mwanya brayi mwanya banto mwanya banto. Mm. Okorwa ogende Nairobi ogenda anywhere Mhm. outside rende ase omenyete. Mhm. Bamanyete ng'a oyo ochire gose na egasi achire gokora. Mhm. Mbaganyete rituko riria okoirana, naki okoirana eh? Nobogoreti sagasaga, Nabatei. no Yandabatei, yandabaibere Yes. esiri. Ehe. Ndabaibere esiri. Mhm. Kiandabatei, nogenda ari bikong'e. Mhm. Nogenda ari biome. Yes. Try to confuse the the, Yes, the battle. confuse Aria kayanga them. kari ga 20 pop kamutumba gari. My friend Gasabusi. gake basi. Yes. Eh? Gake pasi my friend. Mhm. Kende rap eri bwachete nere keri nyake daya nyarenge red nyake daya black. Yes. Ye mungenjo. Ligika 200 tonya kwemina mono. Etiaga Yeah, bro, yeah. aga bro na kimuguru. Aka blow dry. Aba hivi ona kibikoro kao. Etiaga bro drive vizuri hivi eh. Brampole genda ga na 50 bob akaga 20 bob naga 10 bob 10 bob naga 30 bob. Eh. Kugochaga wakaramu yara ni wakaramu yore. Yes. Bagusaba nga nga 20 kwa batege 20 choka iga. Eh Choka tianda iga. ende tiyo mwinangu batende simiane. Koirana Eh, koirana mo- koba check. Kweteire iko kweteire mangana. My friend you No, but it's a- confused eh? You confuse them. To baisa Confuse kwebeka ng'a bono nche timbwati na bonde igo. Ya eboka boke my friend. Try eh. Eh. Eri ndo basa kogenda ng'a kwachiete na na karapa kaje kabachokete muina na muina. Ana na kugo irana. pass. Yani you know some things. Eh. Try to try to confuse. Ogotera nkori bra goteba ng'a naki kero ogwesiereria igo gochaywa Uringo tomegita. gokweboka bokia nigo gosikwa Tari igo gosisimu. ekero ogwesiereria abanto nigo bakogochaya lakini eboka bokie you will confuse them naki ngochi natebia abanto nanaki kero okorwa mwago neba kobwate emechando yonsi pi omanyete kero omonto nabwate emechando kwaye kiogosoka gochia obeke eyanga yaye engiya abeke egekoroto kiaye ekiya yarebe kagokorigereria oteba ah baya naishi maisha mazuri lakini tameti emechando obwate bwoka Mahokoro tianda gotebiga. Sometimes ebitombire togoika twesiereria twara. yes mhm, Tiga koigwa t-shirt keri kire tiene koru tiene yakaerete chikura. yes Genda rigiga kamutumba ga 20 bob. Gasabusi cameraman. Gasabusi byeiga gasabusi byeiga gake neba tubwati pasi. Karinge muturo gotorera. Yes, torera my friend Mete people they don't look nga nga bo mete abantu mara kero esiereti bakogwika kwara bokamaguru gwetaru Yes. baka bakonara nga nabo. Nabo, Yani yani, nga nabo. wamekuzoea Nga- nabori nabori. ayo obwate No. emechando rioka Mpaka okonyora kere more nonye ekiombe basi bikoe guri bagokwana kabisa gochaberia guri bagokwana Ehe. lakini nabo oraimukia okoboko iga mpaka ekiombe kere tokoegubaga mpaka ekiombe kere Tokoegwa. ase ki bakomaete ng'a nabore Yani- unajua kero esogete buya kero Ba- esogete buya yes even even though neba tobwati kende ogokwana eh nachire chimeeting chinyinge by the way eh neba tobwati kende ogokwana but buna ore smart okonyora okoigwa Yes. hey Brian Mr. Eh, Eh? Mr. Mr. Brian, can you greet Yes. the congregation? Yani, yani uko iwu ya na Uko iwu Can you greet the congregation? Tutebiri okwana any point. Bakwani Yani fuga. bakwani tu. Eh, bakwani batenga Nyasaye Yani, naro ogo- asayonsi. ogosikwa. Nyasaye naro tu. Yani Eh. vizuri tu. Be, yani togoteba ng'a be presentable Actually, eh. be presentable yani neba tobwa neba kwararete enchara boka bambia be Ore birore bire bya Abraham pore kana turwari ti maiso ebi mbiri kurwari maiso. Yani reka ko goeta gari Reka my bia- friend. yes. Ah, yes. Iko teri na mile tiokorewa. Like eh, I don't think nkagerete nga you are seeing what we mean. yes what we mean. Treko koe ko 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 kore kwende koivurungani koiboka boke. Bagoteba nga omogusi agakwana na naki naki oyo ko na nga something nga tanga na mosera yu. kegusi ntogesoma ntoramanya gionsi Ndikire Inyora. ndikire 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 Inyora. nga nga ma something like that. Omwancho omorigereria Oyo tigatokora. okubuka mampia. Oyo okubuka mampia gosiaruka mampia. Yes, thank you cameraman. Amenga mumincho limi. Yeah. Hey, kokurande rolbo. Mumincho limi. Mumincho limi. mumincho limi Tanga na mosera ibu. Aya kanya korara borere. Kanya korara borere. Yeah, Brian let me, let me Kwakwa. translate it. Let me try to translate. Yes. Yani bayo Aha. mboke saa 12 nche studio. Ngoreki ni, nikiwe show yangu, show yangu inaanza saa 4 usiku. But nikuje saa 12 ama nikuje saa 8 mapema, I prepare my nini, I prepare my songs, I prepare my list, I prepare everything. Kere ngo deal ne show. Aye obwate eshow saa 8 oche saa 7. Saa 7 omanyete nokwarang'ana na smart inde igaa, nini nini, osiberwe chimaiki, nini nini, osoe eshow. Ntobwekaine? You are not the same, eh? Oboke mambia saa 12 ogende mogondo, ochie koburugera chinsiaga. Nyare baboke saa 2 achie koburugera chinsiaga bado. Banto aba mbabwekaine. Why? Oyo saa 2 by saa 3 omogaso omwakire my friend. Orosire. Tokong'ainana. Otebire, "Yaya, Tokong'ainana. tiga- tiga Unless totonyorane kore mambia." machine. Unless kore machine. Yes. Aye kwabogete saa 12, kwaremire goika riria saa 2 oyio yakoba gochia mogondo aye kwainokire. Gwachire gwesibi, gwachire kwa gokora ki? Gotora echae. Ande Gose omanyete gokora riria something. ekemambia igo okonyora amanyinga nigo are fresh, Ande are eh? fresh fresh. By saa 8 riria embura ekomwaganani kwanora ebituma korwa isiko, aye Aye omanyete, obokorete. aye oesibeti, Ehe. ekwaye ogochia. Mpaka okumia nkai aye Yes. okorusia time. Time tari ng'a ng'a ere abwate enyinge gokobua, no! Ne chinsaabo ogete kuchipanga. The way you prepare yourself. Kuchipanga, eh? Yes. Kuchipanga. So my sisters, my brothers, let us try to do something in life because matuko tatoganyeti aro. Aro tatoganyeti. Tatoganyeti bani. Tobaisa goteba ng'a gwaisaransa iga gwateba ng'a inche ninde na Nyasaye. Yagotwara karia akamo. Eh? Menta babe babere ba- menta chuni obwate bono menta menta princess batu totakoganyeti batu totakoganyeti oike kobeka esukuru mapema Emiaka teteneini. Emiaka ngonya Kobeka esukuru gosika. mapema anyway yeah, somebody on Yes. the line mwenye akona something maybe angetaka kutuongelesha sana Blessed mami unataka kutuongelesha ama ni aje? something mwenye Nayo angeko- kuweka ng'a something dada mkubwa, dada angetaka hapa mkubwa. eh? kutuzungumza na sisi eh? Alafu nirudi kwa comments pale nikaweze kusoma mbili tatu. Hello. Nawapata. Yaje? Yes. Mimi ningependa tu kusema, yani maneno yenye mumeongea hapo ndani imefanya nikaona kama mi nimeshaingia 2022 peke yangu, niwaache huku nyuma Amen. Lakini juu jina ni kutaka nirito. mambo ni mambo mzuri, ni mambo mzuri tena ya kuelimisha sana. Halafu kuna kitu Brian ameongea mpaka ikaniguza roho, yaani ya kusema try to confuse them. Hiyo kitu imeniguza roho. Yes. Mimi nilikuwa nasema hivi, wakati umetoka, kusema ukweli, jaribu kufanya change, jaribu kufanya Ukweli. change. Wacha nitumie example yangu. Mi kuna timu nakuanga nayo, timu kubwa sana, inakuanga pale railway station na pale Odeon Cinema. Ni my ex workmates wenye tulikuwa tunafanya nao kazi. So mimi nikija pale nikiwapata, mimi na wananiitanga mama yao, so wananiambianga mama amefika leo, hata hatujazi magari. Mama akiwa, sisi leo tunataka kuenda hoteli, kila mtu anaitisha kile anataka. So tunaenda za group as a team, tunakula pamoja na tunakunywa pamoja, kwa sababu hao ndio witness wenye watasema kweli Mungu hubadilisha maisha. Unaona? Maisha. Haya, Yes. next day nikienda wananiambia mama amefika. Mama, unasikia kukunywa nini? Unasikia kunywa afya? Unasikia kunywa Del Monte ama unasikia kunywa nini? Unaona? So ni vizuri kufanya change. Alafu kuna kitu ningependa kuambia watu. Kuna wimbo moja Otisa ameimba inasema, usiangalie vile ulianza, usiangalie mahali ulianzia, angalia vile utamaliza. Hiyo Wenye ndio inamata. utamalizia. Kwa hivyo wale Yes. mlianza vibaya, wale mlianza vibaya, mimi naomba kabla tumalize, mtamaliza vizuri. Kwa hivyo kama kuna Sure. kitu hujaweza kufanya vile Brayo amesema, kama hutaweza hata mpaka tukimaliza 2021, 2022 tunakuhakikishia utafanya. Kwa hivyo Thank you usikate so much. tamaa na usikufe moyo. Sure, Yes. very true. Thank you so much mami president mom. Asante sana for those wise sayings and zinaitwa heavy thoughts eh? Zinaitwa yani mawazo mazito hayo eh? Eh, dada mkubwa hapa, Dada dada mkubwa I don't know dada mkubwa your network. Dada mkubwa amemute mic yake ni kama anatuwatch Yes. kupitia link. Hello ame unmute but sijui kama hello dada mkubwa. Network Ni yake, sababu kama ni I network. don't know what's happening with nini, ingekuwa imeniletea hata kwa screen yangu hapa Yes. but sielewi shida iko wapi but eh, wa technician eh, sijui shida iko kwetu ama kwake but anyway eh, eh, comment section pale Comment section akorokanga Prakash Mukagi nimekuona yuko ndani Rose Kerubago ntainga tuned in AKA baba kwa mpigo thank you so much uh, eh, Valino akanga ntainga ngabere by Evangelist Douglas Otiso if possible please okay yeah hiyo request tumeiona Stella Auma atabanga yuko ndani Faith Kerubago ntainga good morning Violet tuned in as usual thank you uh, Roslyn nimekuwa na ntainga kama kawa happy Monday na morning Evelina Tware. uh, na kuona Caesar Naona hapa Mhm. eh, dada mkubwa hapa naona amejaribu kwa nini, naona network inamsumbua, lakini before ipotee sijui anatupata. Hello mami, hello, unatupata kweli? hello Okay, okay, Kama okay, tutaona, hatupati, tutaona. Eh. kama hatupati. Tulikuwa tumefika wapi eh? Ah, kwa Rosli, Rosli, Rosli nimeona message yako Faith Kerubago Ntenga yuko ndani eh, eh. Evalino Gakago Ntenga happy Monday. Thank you so much. Ah, uh, Apostle Sim, Simon. Mhm. Apostle Simon Ntenga good morning Otis TV watching live from Nairobi Ruiru. I'm very happy to be with you every time and blessed be with Same. the Otis Otis TV. Mm? The TV of Otis. Thank you so much. Thank you so much. My brother. Wote watching live kutoka nchini Uganda. Thank you for tuning in to TV Uganda. Cha kurunga Mhm. Baraka Habi. This is our Mhm. producer. Yeye anasema morning niko ndani kutoka sunzo zile sehemu za Suneka. Tunakungoja hapa bro. Thank you so much for tuning ndani Otis TV na ningependa kuwafahamisha kwamba Habi Baraka by the by next year, by next year, next year Feb. Next year February Nikumbushe. akona Yeah, launch. akona launch, akona launch Habi Baraka. Yes. Ngabere, eh, ngabere ama tuabere? Ngabere. Eh, Tuabere kuna hii wimbo wako unasema tuabere. Ehe, ehe, Tuabere, yes, tuabere. yes. Pia kuna kibao ambacho wamefanya na wakiwa na Mwaniki, wamefanya wakiwa na Neno Evangelist Mpole. na- ni Mwani ni Neno Mpole, Neno Mpole. Mpole, Neno Wamefanya na Mpole. Vini Vincent Omsa. Sasa Yesu ndio yuko. anafanya kazi mzuri brother. Yes, kabisa, Eh, tutakusupport pia tutakusupport as wana Otis TV. It's, ni next year. Next year unajua Next si year, next next year. year. Ni, ni, ni Ni next kesho tu, month. ni Eh? kesho The tu. month after this the Yes, coming month. Eh? yes. So tafadhali wacha tusupport our brother Abi Baraka eh? Abi na wewe. Asante sana eh. Nimecheka kurunganere ngoya kurunganere first born eh, Kaambo channel anasema President Mamu kutoka zile sehemu za Uganda anasema nimekuona. Asante sana. Caroline anasema high five niko ndani kutoka zile sehemu za Saudi Arabia anasema nisalimie eh, Violet wakiwa na Brayo. Aha. High five Amesalimika, eh. tumesalimika. Eh, Chantal Keba anasema good morning all, good Morning morning too. too. Funda Kaka anasema very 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 true. Eh, wana Otis TV. Asante sana. Ah, Kambo Korokanga Favor for humble amekuwa favor. akipotea. Kambo namna gani kama mimi? Namna gani eh? Anasema ako tio nasema Mhm. uh, oko igota. Eh, nisomee Kikisii tafadhali. Oko igota kegi ka, oko igota kagicha bantu. Eh? Eh, Tumsie oko igota kinege kagicha ko. abantu bali bali obofwe. Yaani baragira obokima eh. Bali obofwe. Si lazima tumbo Tumbo isonge isonge mbele. mbele. Wanasema sibangwingwi eh. Kambo Sibangwingwi. Nasema maisha ni yangu eh. Brayo hii life haina balance. Very true. Life haina balance lakini usidhani Yes. masikio. Ni maana yake itaku ita, itaacha ujibalance. Yes, Kama tunasema akaweza. sisi ndio tuko eh eh, huku nje eh, ni kunoma Kunoma. lazima eh, mtu eh, mtu Motosere. eh, hakuna Hakuna ubazu. ubazu huko let me tell you the truth ubazu huko wae ubazu huko let me tell you Iguna balino akawa tebanga Brayo ungekuwa msichana tungeona taabu. acha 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 aye ache Taabu gani Brayo? let me tell you this taabu yenye mungeona Yes. siku hizi simu zimekuja okay ngoma orikia bunerenke ah eh terinke mono terinke Terinke mono mono. terinke mono Yes. Iyo nama beiga. Simu zimekuja. Yaani ngongire ngire bungani ningekuwa msichana. Mhm. Simu zimekuja. Simu ziko na kamera mzuri mzuri. Hii kamera iko na filters. My sister, why are you pressuring yourself with with natural beauty? Chapa filter, chapa filter tatanisha watu wa kuona wate bengo mwana wa vile libo Yeah. ile. Tiga kuba ngoko bubwate maki iga nga nga this is my natural beauty. My friend kama filter iko chapa filter Chapa ngara filter, confuse yes. hao watu wa background pate kwa Confuse very your smart. enemies. Eh? Omete Brayo kwa maisha. Boido. Brayo kwa maisha si watu wote wenye wanakutakia mema. Sure. Na hata Roko Nyara hata ni rafiki wako wa karibu lakini anataka aona akianguka ndo afurahi. Nchuga iko Anataka uone ukianguka ndo ndio ndo wafurahi. afurahi. My sister. Neba Yes. kore getong'oga nchuga aa tinarete lead presenter ng'ake ebicha Ng'ake mote ebicha edit ekiya. ni edit ebicha irusie ebikomogo ebi bire iga biane korokana bire bono. Rusia ebikomogo ebi bire iga nitengeneze nini eh, naki bakonyeroka ni purify chapa filter eh. Kama ni TikTok genda TikTok iga aria my friend baoroki ng'a naye noro. Watu watakuogopa. Bagoteba ng'a umeomoka. Buna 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 ore ng'a o ng'a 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 bono inche Inche ng'a nabo ndiko nde igo nabo igo. nde igo ng'a Mpaka watakuandareti Utabaki huko, utabaki huko. Eri okwarenge igo 2018 kwarenge 2019 nabo ore igo, 2020 2021. 2021 erekoera nabo ore Yes. ningekuwa msichana my sister thank God I was a boy eh ningekuwa msichana hakuna Tungekuwa haja tumejionea kama ni maajabu. filter chapa filter kama ni perfume libako kuri ya 90 goronye Kore no ya gokwenyara 30. kore ya 150 gose kora noe kari gatatu Eru Tio kabuya. Yes, Brian. gogweta naye gari batenga "Ai, vayo rero kamesire kwarure ng'a ah ng'oyu vayo bono iga vayo rero kamesire Rero Hata wewe unasikia vizuri. Mm, mambiende naye ndikobwera ng'a tokobunyoka naye kwara ashumu ng'a Naye kwara, kwakubazi ng'a engokore ayo Wacha akuku wa- wacha wakufuate. Ayo Wacha akuku. wakutafute. naye gokaria okoigora iga aye facebook account yabo iga gokosoa message mwene ari korora chiro tati naye tokora igora naye kora I wish I was already my sister. Naye kora ziashumwe kora Ndo maana- shumwe one month Ndo maana watazama. ndo maana Mungu alisema Brayo acha kuwa mvulana. Sometimes kuna some things ogoika gari gwatenga kora shum chichora gari chichora bakabatega Yes. ki omwana ore ng'a bakomete naki bagwikira bategote Eh. akorwa advance Eh, obweroria wa- bwato Never ong'ere message kwerora tako reply. ong'ere kwerora erore mami ringa si maisha ni yako No mwakire Ringa. simi tako bwata. ringa omonto agwakire esimi oroche agwakire esimi saa tatu mokori mushene saa ine saa tano you are talking nothing Let me Yes. tell you, advance nana korakerwa esimi korakora kiaba mocha Ah, bateba bari korasi. bari nkombi matebe ng'a nkombi yaye sometimes kazi lakini iba abunkwebekera iba was already naye kora Kora ombia limo. yakoreceive simi ende yonsi ng'a bono koicha gwakera ng'a muri mushene ng'a koicha gwakera mugambe nyarebe Mm-mm. wakati mtu anakupigia simu wacha akupigie simu ama ite ng'oye nkomwakira esimu nimwambie something Yes. Eh? Something Nimwambie something. important. Bono Yaani nkimokogamba kitu ng'a chenye kina Violet kina wa build. ng'a Violet korakorete eshow yarenge kogokia ng'a nkwarochi yangabegete naende iga yabwategete amase Ina ina regasi ya haters. ng'a noroche etuki ah round evayo kora ka boyfriend yabwate kakari konya komochenjeria okarioka ah lakini yose ngare what is that Yaani you mwambie talk something mwenye anakupigia that story yenye kama hiyo haiwa build. mwambie thank you but please I'm busy eh? call me later gose ngogwakera ande simu tokoreki Tokwa. exactly Lakini Tigagwa tigagwakera omonto esimi Brayo komotebi ng'a buna nyare bakamenyete bwoye. imagine Eh, aigasa niyo gwakera omonto esimi komotebi nkwarora rero bayo ngiato kiabegete. ng'a siku hizi ng'a siku hizi president mam tata kali gotwakera esimu tigakobakera tigakobakera Ki? Tobaisa koba. Gwakera. Kiagera kende nkeo kia maana agogote. vayo ngote ng'a ki Yes. hello Violet kuna business nataka kupanga tafadhali naomba your ideas At le- yani kitu inawa boost eh? Kitu inawasongesha in life. something eh mpaka Umetoka unaambia watenga oko. can I Eh. train you eh na kitoko bush na kitoko Yes. bono At least- teibayo ng'a egasi yane yerete ehe neba yerete inche omanyete na echiko ngoutera Bono ekero gwautera echiko nkigia ngoyo. mwachakire egasi Sure. mwairanire chianga Mwairanire mwairanire gose mpaka- nki mwachire eywo okoru saa tatu mpaka saa nane Yes. nkobori Nothing. mambia ng'a ebinto biri mwagambete teori right inki mwari gokwanera Mwari- kende nkechi. nkobetereria ogote ebinto bibere igo nindi nakobetereria Bibere bioka. Aundabo. Mwagamba baka network ika yemincha yaro kiko bochinga Kiko kyo bagamba bakugamba. ya yemincha. Nandi mwa ya Nandi mwa gwaka. nandi Wasting time bagoteba ng'a Kweli. time wasted is not recovered. Ah, very One minute eywo oko oko waste gwakera omonto esimi komogambi buna nyare bamenyete buna nyare bagakare kobeka chianga buna nyare bagakare atabwati gasi rero ekio nkeri nkeri gogokonya eywo yani chinse echio gwakera omonto nango ore ase egeticha kiago kwaburuga-burugire obonyeni bwago mambia mambia ndoire echiro bwoye yani egento kegoko kekogokonya Omonto buna oria agwakire esimi gokora ng'a bono ng'a ng'ati manto mbare by the way babwate enkoro engiya buna inche. Naende enkoro engiya ngoika ere yatobisa. Ng'ochi korora ng'ochi koiranana ochi korora amo ochaye tiga tumbwate tiga tumbwate ngoja kobwata ore inche inche ngoja kobwata ore utakwama hapo. yes Ngoja unajua kobwata. brayo Tiga nimekuja nimekuja nikajua omonto naro kogwakera esimi kogochungusa Sure. Mm? Mm. agwo gwakera esimi gose osarete estory aigwe naki ogosupport eh Mm. aigwe naki ogokwana erinde achikoira buna nyare ba Bas. igu buna baya antebeti Yeah, eh faya tebeti. antebeti kwara Yani Eh. ng'a agwakiza ah, bayo mambo. Inki kwarosirie? Ekero oete ng'a ah inche tata korwa mambia tindari kende, baas. Kware kware kwamoire mochene. Magochaka, Kwam- inche naende omanyete bamaete bobwate omonwa omuya baye tiga ngotebie ng'a Yes. mbwete ng'a ninche bweka nde enchara. Agwetie erinde omentere, Orwo- omentere orwo omotebie baye buna emechando okare, yao yonsi. baye okare Yes. obuge notice TV achi presenters ogokora eshow ochake Yes. kwarora. Omanyete Ochake igoro kwarora kera ngatebi egento. ngatebi baba junior Mm. areti ng'a tata gaki akagenda akawochi Mm. omopira o Man U by the Man U Nabo twara oye nabo twararete enchara. Man U Eh. kera ainanete ngomobori nini Eh. ambiterete baka bono iga. Ebi nabio ebinto ebi nabio ebinto abanto batagete komanya ase amaisha yaani wanachunguza wajue unaishi aje Have they have eh? 20 tons. Mm. Bamaete bakoreta baka Yeah. bamaete baba ju- ba- baka baragerwa erese baba junior naki rero address. Yes. And they know how to hmm? kuchambwa ebinto. Mhm. Are you are you are you talented in such a things? Ah, nche nche timbwati I don't have that time. I don't have that time. Kare ko explain gwakorire mambia ekwama gokumi. Mambia etagochiabu estory ne yabu. Eh, Aba naye ogonya gokoba izo stories let me tell you. bicha biguonchokera. Let me tell you. Omogusi agoteba iga. Geuterera aye kabisa. Kanya gogeuterera. Ekiago Rituko ekiago. gekobamboka. Yes. Rituko gekobamboka. Aha. Ujipange. Chingo chire irongo echigosekerera chiri chiabekirwe riko. Eh, good. Eh? Ng'a orori rwaire roisire Orori koera. rwaire. Kweba Ma- ng'a aye kweba- omete. Aye kweba omete buna nigo rokoera. You are next. Ngobekwore naye. Rokoera. You are next. Let me Next tell you. naye. Yes. Abanto abagotogamba. Mhm. Abanto abako bare iga aria goko goko nini ng'a oh vaye are iga vaye otosinyire nini Mhm. let me tell you. They talk behind your back. Because that is where Why? they belong. Abuo maega Mhm. no babwenerete oo. Kabisa. Maega to your Eh, back. Yes. No babwenerete. Mbagokogamba motu yao. No, bagokogamba motu yao. Bagokogamba ase Eh, bao- batari eh, fit. They don't fit there. Yes. They fit behind Wana- your back. wanaogopa those people can hawawezi hata kukuapproach wakwambie vayo iko hivi na hivi na hivi Araria. bako kuapproach because Araria. wanakuogopa Yaani origereria omonto oria okogamba. yes Yaani oria omonto oria okogamba. Mhm. Agokogamba because yange eywo obere tagwa afford. Kabisa. Ng'aki eywo agorerete ne boyfriend yao. Aye tokogenda ogorere. Aye, genda ogorere une igoro. Suwa ndununuliwe. Baminto. yes Suwa ndununuliwe. Tari kuomana ande lakini. brayo mimi nime Ndio nime sharpen ya bantu. experience Mhm. mm tinteti nkwane nkai Mhm. lakini nimaete onye kondigereti nwemanyete Mhm. naye abanye torandigere nimete mamambie ninkobwatia ore eshow yane onyare koba gokogenda Mhm. kwanyora omokungu omokungu bori abakungu nabo banchete moshene sana sana abasacha tari Siku hizi mono mbarora lakini ende eh. lakini tari mono Mhm. lakini abakungu 90% ya abakungu mbanchete moshene Mhm. okonyora ng'a omokungu marogoba nwanche noroche ebibanda ebi igo okonyora omonto nabegete obonyanya iga nkoni are Eh. akaomena aka kwanyora ng'a oyo oyomo okwoni kwanyora ng'a abasani mbaro eh, abasani baye mbaro ororo marogoba iga nabo baisaransete para aria ase okoonia omena baikire mpaka batano iga buna gwaeta Estori neyao. Bas, Mm? iro. Buna kwairana estori ne Omokori. bono ochire korora nyarebe mm? Noroche rero buna akae boyetie Siku hizi tari gotogoria Mm. nyanya, oche buna agotacha. siku hizi nabo bagokwani Tacha. tagotokwani Mambi rero onye kwabete raba mambi beka open. Tacho kabisa. kabisa tobe tobesa kwaba omonto oria okogamba Omonto oria- manya imagine you are busy eh, omonto narora okoiguna naki rero rero tachiere rero ne epikipiki arine Rero nokogora acheire Naki nka nganchete eh, abanto aba. rero rero ni gari ya nyarebe Naki yamurenta nganchete abanto Eh, aba. yani Ng'a, anafuatilia maisha ng'a, yako ng'a, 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 gose- Brayo hapo ndo una feel proud yani Ah, omanyete ng'a ng'a, nimbwate ng'a, omonto gete Ng'a, okonya ng'a, goncheki omanyete baikera, ng'a rero ogoika nkainde koiguna, mambi nkainde mbaro baika bangokitia nakoigosiri. yes Ng'a rero abwate sponsor. Mhm. Kere mbwate sponsor nchara ndaire. Nchara nkorara. Narara nchara. Agakitambi Yes. kang'ero gosoka. Mhm. Ng'a Brayo siku hizi ah Era- bono. Rero ne Prado yamoreta. Ene sponsor. Eh. Kosoka ne Otis TV. Kosoka ne Yes. Otis TV. Kwanza Ehe. mugajaririe sawo bosa igo narasoki na ikaya matari nairana. Why? Nama nimate korundia egari. Mhm. Ntigete endundi kere iga. Ng'a ng'a okoba gwachikondora. Rero Brayo agaga rero Brayo akwerora ne egari ya Otis TV okobuga ne eyaye. My friend, Naye. yeah, that's the opportunity I That have is the now. opportunity, Let me yes. use it. Eh? Ng'a ng'a bono ng'a ng'a ngochia gosoka ng'a ng'a kwagora eyanga ng'a kwara oo gwakobeka ng'a gokobeka naki abanto bakora. Nyebeke my friend. Kiokori, Nyebeke. kiokori. Rero Nyebeke beke eye kwanza. mambi beke eyende. Tari gochia ekanisa. Mm-mm. Nyebeke nonya ngochia echiro. Neba neba mpara Tari gochia gwaika. echiro. Nyebeke aye nonya ngochia moino aria ogweta Okoba bosa nyebeke. Brayo nomanyete nana ki omonto gete ore pare okwania chinyanya nimanyete ninche akogamba. Beka neba tari ande Aria okogenda. nonya ngoeta Eh, kabisa kwanza aria egoti nogoeta neba yane kende nke neba fresh ya five bob kware gochiera eduka. Beka eyanga eyio yago engiya soka naende Yango oirane. tegento yamba bategento. Yes. Oche rikwabeka gweta aria ase omonto oria okwangete ase nini aria ng'a echiro gweta iga, tori komoa morembe. Monto oria tari korara. Ah, chance. Naye arengerereti, tari korara. Yani imagine Omochando Brian te. Brian naki okoigwa buya yani ase ore omanyete ng'a nyorebe ninche Ng'a- ng'a akarengerereti. ninche arengerereti. Yani tabwati kende arengerereti, Ng'a- mbaya ng'a- arengerereti. ng'a- ng'a ninche topic. Eh, ninche They topic. make you fame. Bari famous ki Bakoba otagete. famous. They make you fame. Eh? They make you fame. Tiga ndagotebie. Yes. Omonto oria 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 okonyarete ng'a rero kae rero gaka sponsor Ehe. nini nini ng'a mambia beka eyanga ende eke rero Mhm. mambia Mambia onye beka sponsor eng'ao. tiga akogorere ende beka eyende Ehe. mambia ende beka eyende agokogamba one week Ehe. 2 weeks tiga egento kemobwateranie Mhm. tiga egento Ache goteba ayo kemobwateranie gaki nkonye. nkai akominyoka gochia Mwabayo. nainyore ng'a nkogamba arenge Eh, eh, abu- Nomo- abu akobeka kando. naende mbarana barabwo nkanchete Mhm. ng'a nyare bakogambete iga, nyare bare gokwana iga, nyare ba omonto oria omuya sana. Aye ogaeti ki? Yamobori riswali, kera Yes. ngambete, aye nki Aye gwakwanete? nki gwakwanete? Emobori, Aye aye nki ogakwana gwakwanete? ki? Acha ng'a, ah, inche inki nagokwana, inche nakirete, Nakirete, ogakira, oga- more isa Gose gwakirete. mware- mwarenge ere enda Ngotebi eyemo. naki, ebio mbigo nkonya. Onye togocheti kontebia kende kia maana baba, Please, timbwati engaki, egasi nere ekorete ki? inganyete. Nkanyete. Mambi tagocha. Mambi tagocha. Tagotacha let me tell you. Akoenda Bono gari ako- achake. akoirana Akoirana gari gari achake. Ng'ata kari kwerora kwerora. Ande oiranirie a topic. Kari Eh? kwerora. Oiranirie lakini Yes. lakini mo Yeah. entertain, eh? Mo entertain my friend. Abu no no akonyakorosia chitopic korwa Abwo ase. okoigwa omogusia agoteba ng'a rero tata nkabwate emibayo na emigusi yoka ere kare gocha tata Yes. gocha ate ng'a Ehe. ng'e ng'e kegokoroma Iko kere eyanga yago ime nabo bateba kikuracho. kinguoni mwako. Igo bayo Ehe. riria okonya koigwa sukari ng'a nini nabo oranywe ninche. Aro na Nabo oranywe Hai. ninche. Nabo- Okwana aro batebe nikimaene. Kwanya- Oranywe ninche. So Mhm. sometimes kuna vitu zingine tunafaa kuangalia in life. Mm? Burayi omonto nare okobera asore tari arororo kukujenga. Mm-mm. Yaani arororo kuko ko make sure ng'a unaangamia. Kwanya gotwara eproblem omanyete ng'a rafiki yangu fulani nkomochiera iga ere nere ogonkonya. Lakini mochiere. Ach. Nabwate, tari ng'a tabwati bokonyi obo, nabo abwate, lakini tateti agokonya oko batete oirane gochia magega, agotang'anere. Ntebi. There are those people who compete, eh? Mm. Abanto mbaro bagocompete asore, tari ng'a bare ororo kokujenga, ba- batete babe ororo, bamanye ng'a nkai iga aria gwatigaire magega erinde bachie kogenda motwe bagotang'anere. Ekemaene. Mambia mambia ndache goteba ng'a inche nabaye oroche naki, eh? Naki oroche. Naki oroche, naki Sijui oroche, eh? Rero siku hizi ame, eh, ng'aki bagoteba? Siku hizi nimeomoka, eh? Umeomoka. Siku hizi nimeomoka. Mete ritang'ana igwete riete umeomoka nagwetire riomo ng'a kumbe kuomoka ni kutambuka kutoka aka kalevel ka down Yes. to somewhere. Abanto mbaro wako kama par a parasite. Mm. Kwanya korora rigecha. Rigecha nigo rire ase eng'ombe okoba rimanyete ng'a I am feeding from this uh, Ore iga abwo, Eh? ore iga abwo ng'umbu gose ng'umbu ndatebe, Mhm. you are struggling, people they don't know how you struggle, Yes. how you even you don't know, bamaete gose ninse okare korara Mhm. na agatanda Gose ninchara they okorara. don't know ng'a naki okarenge okorara, goicha bamaete Mhm. nkwarinete endege. Ngwachete After mu- 2 weeks, bayo, Mhm. ati sijakula. After naye gwateba nkomorina, cousin yane, momura ominto nkomorina, oche gokora Bagoteba ng'a tobaisa tobaisa koba ng'aki bagoteba? Nere onye gatagete ngokeriora. Ngokeria. Nere onye gatagete tigakwange nere acho. Eh, nere Amanye ache nki korigi ogwetera. amanye ng'a Amanye- what are Omanyete? you going through? Vayo, Yes. nimekusaidia leo 200. Mhm. Mambi nkogorere lunch. Mhm. Mambi ende nkogorere sapa. Mhm. Meaning nimechipea mzigo. Kabisa. Wa- Aye kwamanyire ng'a brayo Ah. musabe takondile. Era abwate. Kwarora? ntagende egasi ngoisaransa masitare Braya nkwakera abwate. braya esimi antebere Ekeri rituko rimo 200. timbwati. Mhm. Totebe totari timbwati. Yes. Ocha ontebi braya nkorere lunch. Mhm. Notebe ng'a timbwati. Nkote Oteba timbwati lunch. ekwandina Gwakora ki? ekwandina Twetanire. kabisa. It is better twetane bono mapema. Eh, Umanye ng'a braya are omomiti. Yes, eh. Nikia. Nikia. Tobaisa gwekora omuya ase Nikia. kera omonto. Because mambia mambia ende nere ngochiare korengereria ng'a ai braya bonto kari kong'a. Naki nkomenya. Ong'eire gokora ki? Korengereria naki agokora ki? Naki a- naki a- Kwamoshapeni? Kwamoshapeni. Kwamoshapeni. Kabisa. Natraineti gwasegete na inche. Mhm. Namaete ng'a algebra kegocha, Mhm. ah, tore na Joshua moina, ah, tore na Joshua. Mhm. Ninki, ero tigechi. Mhm. Tore na Joshua, ero tigechi. Mhm. Nilishapeniwa siku moja. Egacha. Mhm. Aosio akamanya ng'a this is a friend of mine actually Yes. napenda kutumia marafiki zangu because they, they don't care kama mimi. Yeah. It's no akamanya ng'a teng'a rero ntete kong'aini brother akore ki? Ashapen and mo thank you brother because you sharpened me somewhere. Najua alifanya nini? Akashift Yes. to the next Aha. seat. Yes. Nesabuke. Koigore pepa chepureri nkeye. Nkagerete iga Brown omwalimu amete ng'a Brian eyero. Aha. Eye iga amete ng'a Brian goikaete. Tiangotebi iga. After that exam, inachiete komorigia ache ansomie algebra Akworo. eria kore ki? Yes. Esoega. Esomo. Akantebi bono kwang'ainire. Shenzi wacha ujinga. So umefanya nini? Umechanuka. Umechanuka. Aha, somia egaswarari. Egasomo. Kere yare gocha neba gakarari. Ah. Kwang'inyoire ekero twarenge twarenge Paka paka naende ase nare gontebia naende kware konyora "Ah, nkonye gante inare goeti kare nsabire nkonya gante Nkonya ase gete. naki batwara egento keria naende ka bas naende omaete Bono abwo tianagote naye nario my sister let me tell you Yes. kere echopi egokoboria egento Wewe, wewe, unajifeel yani eh? tiga omonto orimo gotebwa enyare tache gogosaba yanga gotia gwe yani ogofeel proud konyesungora korwa aria ase Komoa. yani nonye ng'a naye okorire ki Naye ochire kogora. naye omanyire ng'a noro So some things Kwang'inyoire iga ri high school ninginyorete ng'a omanyete riria high school kagoika goika origereria nyarebe nomaete inche ntete mbwati monto gete goika toisaranse na monto gete ande Eh, ekiagera eh. chinsa chiria chiogoika nkomoboria antebi. Ekero mwabanganire nimete ng'a aria mogotebiwa ng'a jipange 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 rende mochake amatemo. Omaete ng'a inche goika nkaranse ang'e na nyarebe. Sure. Mwarimu omanye gocha riria mwebanga bangire igo obatebi wewe toka hapo kaa huko. Kwaigotire, yaani kwaigotire. Wewe toka hapo kaa huko. Omanyete egento eki kegochi kiagosomia kiagotena onyore ng'a ngwasomete eh, una unategemea mtu. Omanyete ng'a ki ngochi goikaransa na nyarebe nyarebe goika nkonye ase gete. Tware gokora Ngwasomete iga. ngwabwate kende Tware gionsi. gokora iga baria twenge chikurutu. Tomaete ng'a rero nsiari gotang'ana. Nsiari teri nko Teri nkong'u. gose subject gete gochaka. Teri nko Teri nkong'u. gose neba kere enkong'u. Moikaranse, Yes. moikaranse randomly. Moikaranse randomly. Omwalimu oche okora ki? Obapangwa. Kaa hivi, kaa hivi, Kaa hivi, kaa hivi. ehe. Kera bapanguire, cause momaete omwalimu bwa esabu tari ere ogokorenda Kiswahili, tari ere okore. Ehe. Bono buna ababanga mwakora, buna agenda, basi nari mokobangana bono inwe beka abaye, abalimu bakamanya Yes. nabo bakora igo, Aha. sawa sawa ntori bachinga. Omwalimu bwa esabu ocha, mwaikaransa, mpaka obaa chipepa, mwarora bono mwachakire. Riria bono mwabaire chipepa mwakobotebia bono stand up, Brayo, kijana how are you? Stand up from where you are, come in front. You kijana in Kahaba. front, Enda go huko back. nyuma. Nini Yes. mwakora. Iri mwakorire naende koiranera aria mwakorire machi koiranera aria naende oyo Kiswahili ocha. Naende Rero ogote- baba Igo, igo, gokora. igo, Rero igo. mwakobati kijana Brayo, stand up. Kaa huko. Come here. Twateba Yesu. Omanyete iga Brayo ogoika kwang'ainia gwateba my friend heri nijisome. Kwarorire? Okong'ainia. Okong'ainia. Ogoteba ng'a usitegemee cha nduguyo. Sure. Usitegemee cha nduguyo. Abanto mbaro bari tore dependent. Omanyete ng'a nyarebe ataiyo nararire nchara. Egento ekio gatokonya ase gete, ekamake eclass ekegima our stream esukuru yaito yabwate chistream inye each class four streams each class our stream yabwate abana 70 some- 72 Yes. 72 aba 72 bra etwarenge ang'e 10 kwena abange bobe. Yes. So 72 ni class kubwa kubwa by the way when it make we were friends tukaba friends yani we work together so that nindusi gokang'enda goikaransa ase Joshua Joshua aretwe ase violin Eh, nomanyete Baada ya wana, Baka- they are friends they can cooperate we, Yes. we become friends we become yani tukasomani you know tukasomani eh? neba twarenge mbaro No- no- nomanyete burayo riri mochiokora amatemo aka advice nkaro kago "Ai bana tuokoleane tuokoleane abarande mbara Yes. bang'aini Eh. mbara bang'aini watuokoleane Aha. eh watu bang'aini ng'a tuokoleane yo ikenga keria amatemu takorochi It was a by the way, it was a by the way Yes. friend kakacha ng'ama ene pibrayo umenikumbusha akili gae na akili gae Robert Robert Moindi ah bro Robert I salute you. Asema good morning, good morning too. Eh, Kevin Nyamari, Kevin Nyamari ananiambia hello, hello tu eh? Vincent Babu na Karole Kuchinza macha YouTube agantenga from Embakasi Pipeline Nairobi niko ndani. Joseph Matonda agantenga niko ndani, naomba wimbo wa sijui ni Fredo Kali. Yoyote. Okay, Tutatafuta. tutajaribu Tif na Orina kufanya na akorera ntenga good morning I'm in kama kawa na wapata loud and clear thank you. Marco Pio TV. Marco Pio. Agantenga Onyango Marco Pio Sirkal Moti watching you live. Ngayere, ngayere ngosomere. Ntebi ya ngayere ngosomere. Era Arunga Marco Pio. Ekare Yes. so so pinga television ki. Gocha igurate, gocha igurate. Nga kinga nga Hapo nga hapo. Marco Pio TV. Agotenga Onyango Marco Pio sirikari matinyo. Eh, watching Yes. you live. Thank you Marco Pio. Kutoka sehemu gani zile na hivi alikuwa sehemu gani zile? Alikuwa ni sehemu gani zile? Marco Pio, nimesahau kidogo, nimesahau kidogo, lakini salimia watu wapo by the way, eh? Omuntu narukuru ku Janet Nyandieka ngai kwamong'irera gaki. Janet Nyandieka tata kurwang'ea kobeka esuti ya blue kobweyane. Siku ngomororera view sasa. Janet Oh, kama Nyandieka, how are you? sasa. Iko na profile pic nagote ina rira monyo. How are you Janet? Wherever you are mundigeri momondetera. Eh, situpige tone maji. Okay. Tunarudi kwa hiyo waweza kuwa baganda chinsa mochi cha YouTube na kukumbusha kila saa kila wakati nyara kwa kwa subscribe our YouTube channel Evangelist Douglas Otis so use Otis TV na leo nyaka wako utusupport kabisa kuna Otis TV family Thank you so much. Nini Ibrahim Pole. Na nche Violet kemtu mwana ibwe liro gamna butambi. Tunarudi hapa hapa, usipanduke. Karibu ime ya Otis Production twakoreteire amang'ana amaya bono ntubwate chikamera ne chidrone chogoshoot chibicha cha high quality ntubwate estudio yekerero yogoaka chibicha chingiya gose photoshoot studio nabo tokogokorera chiservice ao ao buna music video production adverts weddings and funeral coverages birthdays amo ne chinde chinyinge ase amange twakere simi ase namba enoti 52 enoti 52 52 52 3 eyemo 53 enye gose tutarire ase chiobis chiaito chigotoka ime yomochi bwa ogembo ase enyomba ya ln apartments esinyaine amo ne posta ya ogembo mwensi mwareganigwe. Yesu tinyamariga Yesu ne tinyamariga Yesu tinyamariga Yesu ne tinyamariga Nararire myaka emingi tinyamariga Nararire myaka emingi tinyamariga Nabeire bwebirero. Ase ogokonya, ah, kamoranche abaminto, twara omoyo bw'ogokonya. Haleluya. Kamorankonye. Onene otomire ase moremo nkonye timong'anga. Onene otomire ase moremo nkonye timong'anga. Kamorankonye abasani bane moseseniwe. Kamorankonye abasani bane moseseniwe. Kamorankonye abairi bane moseseniwe. Kamorankonye abairi bane moseseniwe. Onena karora mbuya tokamagata moneme. Onena karora mbuya tokebiremba moneme. Karora mbuya tokabataka mona abana. Kababeka ase more mubakonye. Kabareta ase more mubakonye. Indarore bamwabo Nyasaye nokonye. Indarore bamwabo Nyasaye nokonye. Indarore bamwabo gose nomwegene. Indarore bamwabo gose nomwegene. Kamorakonya bakabona bomoseseniwe. Kamorakonya bakabona bomoseseniwe. Naenda karora mbuya abande baba bataka. Naenda karora mbuya abande baba bataka. Naenda karora mbuya abande babe chitaka. Naenda karora mbuya abande baba baboraka. Naenda karora mbuya abana chitaka nabatoke. Naenda karora mbuya batoka baboraka. Kolera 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 baboraka kolera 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 mwana oseri werero wakikolera kolera batabwati kolera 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 wakikolera kolera kamora konya basani bane museseniwe kamora konya bakabona museseniwe kamora konya bakabona museseniwe Oneno tumira se moremo konye timonganga. Oneno tumira se moremo konye timonganga. Kamora konya basani bane museseniwe. Kamora konya basani bane museseniwe. Kamora konya bairi bane museseniwe. Kamora konya bairi bane museseniwe. Monena karora muya tongera sara bomotaka. Monena karora muya tongera sara bomotaka. Monena karora muya tongera sara bomotaka. Kamobeke nyombera saberere. Kamobeke nyombera kya saberere. Kamobeke nyombera kya saberere. Kamobeke nyombera saberere. Kolera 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 kaki kolera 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 kaki kolera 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 kamora konya basani bane museseniwe kamora konya basani bane museseniwe kamora konya bairi bane museseniwe kamora konya bairi bane museseniwe kamora konya basani bane museseniwe museseniwe Oneno tumira se moremo konya timonganga. Oneno tumira se moremo konya timonganga. Kamora konya basani bane museseniwe. Kamora konya basani bane museseniwe. Kamora konya bairi bane museseniwe. korera, korera korera, naki korera korera. Kamora konya basani bane museseniwe, kamora konya basani bane museseniwe, kamora konya bahiri bane museseniwe, kamora konya basani bane museseniwe. Moneno tumira se moremo konya timonganga, moneno tumira se moremo konya timonganga, kamora konya basani bane museseniwe, kamora konya basani bane museseniwe, kamora konya bahiri bane museseniwe, kamora konya bahiri bane museseniwe. Maneno tumira se moremo konya timonganga, maneno tumira se moremo konya timonganga, kamora konya basani bane museseniwe, kamora konya basani bane museseniwe, kamora konya bahiri bane museseniwe. Ane Nyasaye Onetayo Oh, oh, oh. Mtetezi wangu anaishi, oh, oh, oh. Mtetezi wangu, mtetezi wangu, oh, oh, oh. Abwo abwo kabisa omwancho omorieria bwa Otis TV timeti ng'a ngoika ore kwara ki rituko riaye rire iga gwakorire rituko koirana ore magega kwarebori ng'a ebire nakorire korwa mambia na ebiya bionsi. Iga mbuya ekero okondachereria. Mm. Nindoche omosiki konya okobwaterera lakini egento nkere iga giankunire, omanyete omonto naro ororo ogokora rituko tari goakerania aba Nyasaye ng'a mbuya mono. My friend, let me tell you the truth. Gokora rituko rigima korwa mambia mpaka marogoba. Yes. Kotaboki abwo ande onsi ase ore rituko ng'a kwararete botuko kwaboka mambia kore buya. Gwakora egasi rituko rigima naende kwairana bwogo kore buya lakini tori koinyora goakera Nyasaye ng'a mbuya mono. Tebi Nyasaye mbuya mono. Naende gokora rituko eri korwa mambia mpaka botuko buya. Yes. Inyora gotebia Nyasaye ng'a bere kende gionsi ki nakorire. Ehe, ekiagera omanyete Tebi ebinto Nyasaye mbi- ng'a- ebinto mbire omonto ogokora otari komanya ng'a eh. Some people like me Brown Paul let me tell you the truth. Yes. I can offend you Mhm. ntamanyeti. Yes. Nabo okogosera omonto otamanyeti ng'a Ntamanyeti ase kwamogosera. nakogosera. Nabo ogokora amamocho ande otamanyeti ng'a namochire. Mbake bare abaria bagocha gwantebia kare aria aro, Nkwa- Nkwangose. namotebia gaki onye nakora pole, Pole. it was Mhm. intentional. Bwana, Yes. tafadhali, be, be humble. Inyora kogotebia Nyasae akwane. Yes. Obogima obo negesicha. Obogima obo negesicha. Buna timeti ng'a kwanya gotera nkoro kwade nompore kogochia gwankuna, okogenda nyagitari korwarete rikuba, gose malaria iga akabu kende gakogotengechi goika nyagitari, ogoika ogoika nyagitari kwarora esitari abanto barwarete, kwagwena. Iga ngokonye. Ore obong'encho obo gaki ogoteba inche mogonkonya pi, gaki inche natire, goika bosongo chenera. Yes. Rigokire tigobangete eraini ore obong'encho obo, kwamanya korora ambulance yonchoka yabeka ribasi obong'encho obo. Yes. Nyarebe omanye goika korwa omari my friend magoro taiyo. Magoko taiyo. Gwatebia daktari, baria bandeta ebasarigete omotwe. Inche mbwenete. Baria bandeta Narwarete. basarigete omotwe. Ebasarigete. Oria onye kare iga oria nere omorwaire inche Inche yaya, mbuyande. inche mbuyande. Sometimes thank God. Akera Nyasaye ng'a mbuya mono. Tiga akamanene ngakogoutera gake gwatebia Nyasaye okweri. No. Ma ng'inyorete brayo when I was in college my lecturer aga agatotebi agatoa rimo estory gete ng'inyorete mpaka bono naende tinkweba estory eyio. Agantebi ng'a omong'ina oye narwarete ngaki gete iga agaikire orware agakuba iga omo ogoteba ng'a bono narwarire pi bono tingonyara gokora kende. Gakorwara akamalaria aka iga noroche, noroche buna vile eh amaboidoboido noroche buna aragotebi narwarire. Akoereri my friend. Yes, rituko erimo bachiete nyagitari, akamoira nyagitari ta ta rituko eri tarwarete, lakini akamoira nyagitari agatebia rero ntete ng'ende totarire iga abarwaire. Ebachiete nyagitari bagatarera abarwaire, omoku omong'ina oria oye nigo aroche esitari abanto barwarete, korwa ere tachieti gokwana neba rituko erimo ng'a orwarire. Kwang'inyoria omogano getari. Tachi tachieti gokwana, tachieti koirorera rieta erio ng'a narwarire rikuba, narwarire malaria, tachieti gokwana. My friend obogima obo negesicha. Yes. Akabwena. Akabwena. Yaani oria arogoseti ng'a Ehe, orwarire. ng'a orwarire bono bokarwa Akabwena. ororo. Somebody nairetwe nyagitari ase getae. Yes. Okonya yake ng'a egekuba ng'a nini nini akairwa nyagitari. Omonto omoirete ore omong'aini orenge. Yes. Tamweteti korogora. Ehe. Kaete nombaete aye. Akamweti korwa ase baria bakobekerwa embeo gocha. Yes. Akamwe Ehe. Tiga enchama igorirwe igo omora nkuga agose ewodi, arigererie egetanda egetang'ani pi kare korikwa naende buya. Ehe. Number seven. Number seven gakoria number seven igoro aria number seven chirikire korwa gose ake ne chipipe gete chitengete. Ehe, Abwo ne ehe. chiamache. Abwo ne Abwo ne chiamache koreta okorora amache Yes. ateba chiwodi echi kare osibe buna amache. Makaya na embeo, etiri omonto akamanya kobekerwa rimask gete iga wewe. Tari akamask buna karia ga corona. Rimask. Egento gete iga aria ekerore. Yes. Nare iga naende otakorigerereti, amiamete mono oroche are omong'encho obo. Omosacha arigerereti iga, naende omosacha bwe chinderu chinene oyo arigerereti iga, Ehe. amanya kobori, ngochi motwe aria togochia ase tokore. My friend, obogima na egesicha. Obogima na egesicha. Ngote rara chinyagitari orore buna abanto Wa bachandegete. Rebecca Thomas. Maybe Rebecca Thomas. Salute you mama wherever you are. Rebecca Thomas, I used to be with her. Na ingamoke sana. Lakini that mama nimekumbuka mbali sana. Sasa tera ngora terete ng'a genda chiwodi murayerorera abanto barora naki bare. Yes. Genda morore. Omanye goteba ng'a norwarete malaria. My friend. Tojuju. Tojuju. Thank Yangotebi God by the way. Kware baba moyo. ominto, baba ominto, eh, korwa ensemo ya tata. Nomong'ina gete omokong'u sana. Ere yaani neba karwarete malaria, eh, neba karwarete ne rikuba eri, igo ng'a tararwara, eh. Egasi yaye goika akore ki? Goika onye mogondo, mogondo yaye tari gotenena ng'a bono nerikuba rimoriete, tiga arabwena, eh, ng'a tiga anywe endimu yaye, abwate obokombe bwaye, agende mogondo. Mpaka ogoika kwaramobori, gaki orache okwere mogondo aiga, agotebi inche tindwareti, agakuba agakuba agake iga gachete, lakini ngwete mbuya are, ngwete agakuba akankoera kare. Tiga korwara agakuba igo kwang'ea goteba ng'a bono ti. Omonto oria amaete iga, Ehe. ere nemiaka yaye, Yes. aise korwara are atakora exercise, Mhm. mambia na egasi mokong'a buna mpore. Ng'ombe buna kamera yakona system. Ehe, ehe. So tata yaani amaete ng'a buna akotema buna akoigwa akamobeo kamwakire abe Yes. takora exercise na emiaka eria yaye. Mhm. Bas egasi nkoema. Tari. Lakini orengereria oteba tiga ndakore iga. Mhm. Naba akabokerwa akanyara ebimauga ebi tiga mbirambore. Tiga mbirambore. Mbirambore. Ehe, Yes. Aye kore iga diaspora gwateba bono inche bikande iga akamarere gagoeta my friend abwo seino. Gwateba ng'a kwarwarire nyagitari ogochia. Okomaete. Naende ebinto mbire kobate. Yes. Ukiwa mahali, ukiwa mahali kama hauko nyumbani na unajua hapa ku access home ni shida. Yes. Wachanga stress mingi. Wachanga kuweka vitu mingi kwa kichwa. Yes. Na kimama akari, na Na kimwana kila- akari, na kiung'aki. na arwarire, tata na kinini, omwana ominto, na kianenye wodia. My friend, omotu oyo, that's mind ogotumeka na obongo. You are not a machine okwenda ochenjiwe oiri, Yes. obekirwe ng'a, orefresh service, okigwa ogende koguruma. Yeah, No, method yanda gote. Yes. Something like these computers of mine, eye nabeko one. Nabo okori Nizime, fresh. ni restart. Inyanza Ande- kashi fresh, That's ande it, ebete that's- ng'aki kiarenge. My friend yaye omobere oyio ogo nomanyete noyo omobere omanyete Tokweba. Nabo okonyebaga. Yes. Gekore esabu, gekore nini, gekore nini, gainya gosoma nini, gainya gotera, gainya go stream ga at the same screen. Screen. Aye, omobere oyio ogo beka mama ne ward yare, tata arwarete. Yes, they are our parents, I understand. I Omwana know. one ngai But yagakare you are, bono you are iga. a human being, you are not a Yes. computer, you are not a machine. My friend, Ebirengererio ebio bikogoita. Ogokuma mapema. Osukia orwarete okwa daktari borwaire. Mboiyo. Lakini orwarete. Lakini no orwarete. Some things, some things we have to fanya nini? Tunafaa ku, kuzi, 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 kuziebuka. Eh? Kiore gari, Tunafaa. aye rengererio nane ki ah mama ominto mbiyare. Vitu zingine tunafaa Tata ominto kuziebuka. mbiyare. Tiakonya kubeka stress ng'ati Yes. ng'a bono rengereti ng'ati familia ng'a ng'a nakia binaka ndengereti ya sakare ng'a karwarete sijui nini. Sometimes fikiria vitu zingine. Concentrate kwa kitu yenye On your- itakusaidia. okay. Yes. Yes, Aha. they are your parents. Oyi maumino narwara. I know you feel that pain. Aya, maumino narwarete kwabeka. Tata omino narwarete kwabeka. Mwana omino naseri school kwabeka. Kwabeka. Aye kwarwarire kwabeka. Kana kubona. Yes. This grass of mine. Amache ikire nusu obe na bugima bwao. Ndeta amache ande tebe ng'a amache narante tukomende grass yake. Nimwage ndani. Nilete chai nimwage ndani. Yes. Nilete whatever nimwage ndani. What next? Sitamwagika. Yes. Obvious. Nikumwagika nitamwaga kila kitu. Kumaanisha you are not a machine, you are a human being. Try to control yourself, eh? Yes. Try to behave yourself. Tindakuramba lakini iko na don't try to be yourself, eh? Because you're not a machine. You're a human being, man. So Eh? to kubeka bintu ebyo pia saki. You're a human being. Thank you so much for tuning. By this somebody aliniambia, alinipigia simu akaniambia our saluti. Ako kuna Abi Baraka. Abi Baraka and the family we are watching you from where you are. Thank you so much for tuning ndani ya Otis TV. Na ningependa kuwafahamisha Abi alisahau kuniambia ilikuwa ni February ama January next year. Ni February, ni February. Ako na launch, ah? Ni Feb, Ni Feb, ni Feb, eh? yes. Feb ako na launch tafadhali. Let Wacha us nione support this date, brother wacha of nione ours, date eh? ndio tunawa Let us update support. vizuri. Si ataongea, ataongea tunaweza mcall. Okay. Abi, hello. Okay, thank you so much. Sawa, sawa, Eh, call na sawa. link tafadhali kuja hapa ukaweze kunini kutushow iko namna gani. Asante sana nakwambia ni nani Otis TV, mambo ni kama hayo. Twateba ng'a ni support leo mambi naye. Kesho ni wewe. Kesho ni Very soon. wewe. Igo ng'a my brother gaiga nabwate launch ya February next year 2021 next year teri atambe next year teri atambe twebeke amo tunyara kuba tukumusupport nyara kuba kagusuka some steps ahead. Yes. Kurukunga ime ya Otis TV gatote Otis TV Eh, omoyo P. Ngori gatora zombete na iwo ba toratera. Ngoratera. Ngoratera turi. Ai ke otera ngora. Ngoratera. Ah, nakwotete ngobekera orara oraratera. Aikwagenda guchinga aikwagenda guchi. Ako okuburi machine yane nje bethe. Otis Production. It's Bentley on the beats. Yes. Ndakobori swali. Ai rero gwantengiri ma. Omwesigi ore. Chiaye tini mwesigi. Kaka ndo chifayo. Ngotemande, ngotemande my brother, ngotemande. Ometo gote nguko, gote nguko. Magana lakini Ngori anyway. ngori korunsa mo chirindwe. Anyway, we are back. We are back. We are back here. Yes. Gango the Notice TV, and we wanted to talk to talk to our brother Kaigasi Abi Baraka. Abi Baraka Abi Baraka nimekuona ndio hapa. Share link ndani, eh? Share link ndani, wacha akaweza kuzungumza na wenzetu hapa ndani ya Otis TV na ndala ndemo ibale koma. Hello brother Habi. I'm good. Ngaki mogenda tana baminto. Tuko Wewe salama, buya tunashukuru kabisa. Mungu. Labda wewe hapo. Mbuyande notore nantiana. Engo tuwakira gantiara tukwani. Baba na kiati. Abana baminto muyamore. Buyore ndoche buyore kabisa no makongore. Natuna ngwaita yane. Abagweka ina Abi Baraka rora bakamaino. Ai Eh, bagweka ine. Kai baba baba ona santi. Ati. Anti. Eh. Karibu ime karibu ime Otis TV ngwane rianga bantu basune. Nono moroberi oyo kwani. Abasani bane basunekana kwani mitongi. Ehe. Na maisiro. Omwana wa Kirisanto. Okay. Okay. But it's good that wakikia kile chiko kwenda bantu mna tutaba tutaba wageti bona mapema bachikokora ki bachigotonyora mapema Nindoche munago kirega yani orotie orotie. Abi. Ai baba. Yes, yes. By the way, asante sana kwani Brayo Brayo Oyo nte. Arui nware mukwani kabisa nondo mtandao notora hamo nombangite safari yane gocha. Asante sana, asante sana. Before before Okay. utoroke, before utoroke Abi, tungetaka kujua kwamba umepanga vipi juu ya launch yako. Ah, launch yangu nimeipanga vipi? Mhm. By then imbangite ninteta abasani baipangikange pamoja na Otis TV. Yes. Na nagoke sana ase eng'encho narore mokombwata okoboko mogendete gotangasa. Yeah. Mhm. Eh, abeire buya sana naende kae konya gotebi tebia egento ngotebia abasani bane ng'aki Mhm. ense yetu ense negieseri kere bono muna nche muna oraborwa obosi Mhm. Osabe. ote omonto nkonye obosi boke igo ndarugera naende mambi ngosi ngokore ki Koirane. nkoiraneri Brother, bono ense brother Happy, negieseri kere no brother Happy. Launch yako Eh. iko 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 lini? Ulisema February ama January next year? February mwezi wa tano. Okay, kuna ambao wale hawajui huyo ndio anajulikana kama vile Happy Baraka nero tete kibao kile wote nga. Yes. Tinyamariga. Na beire nkore. Yes. Inya Yes. mariga alafu kuna kingine ameimba eh Happy nguderi kerikia nakiwa. Naki. Hii kuna hii kuna hii kuna hii Obogimo bogo kwere. Acha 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 acha. Guza guza hiyo kitu bro, guza hiyo kitu. Ah, labda network imekataa kidogo. Naomba hiyo naomba hicho kibao tafadhali, ni namna ninaweza kipata hata kama ni audio, tafadhali irushe pale YouTube at least nikaweze kucheza hiki ya huyu. Boimo Kabisa, kabisa. wewe chano Abantu Yesu ne moya. I am Thank you brother of mine. Eh. I salute you tuongee baadaye. Asante Sawa, sana, sawa, asante sana. sawa, sawa. By the way, there's one of us, that's one of us in Otis TV. You know, ni producer ya Otis TV by the way. Kabisa, Is kabisa. an Otis TV producer na amekuwa Yes. hapa sana, amefanya show mingi sana hapa ndani. eh. Amefanya show mingi sana hapa ndani kwa jina Abi Baraka. Kuna kibao kile ambacho nilikuwa natafuta kwanza ambacho amefanya video hapa, nitakitafuta nicheze na pia wamefanya na Dino Pole pia wamefanya na kina Vini, Vincent Musa, wamefanya vibao vingi na anafanya kazi mzuri sana sana. Kabisa, sana. kabisa. Lakini yote kuli kina watero. Andara andara liyo katero. Yesu ne moyare tata. Na, eh? Kora igakarete video. Anyway. Thank Twabire otwabere Twabere Yesu Twabere Tata Twabere Yesu Intwabana bawo Bono Yesu rora twakogechire Bono Yesu rora twakogechire Yesu twakogechire Obotomani oboborogi amo n'obonyanabi Okoiba n'ogotinda Yesu twakogoseire Obonyaka bwensi twakogoseire Monene bw'emeganda twabere Ah, twarerire suri twabere twarenirie amaina sore twabere Ah, Yesu twabere Monene twabere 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 Yesu Twabere Tata Twabere Yesu Intwabana bawo Asengetu yemetu yaitemnyomo Asengetu yemetu yaitemnyomo Bonorora marwaire bonachire Bonorora amarwaire bonachire Ayande atari neryogo Ayande atari kobwena Ayande agoita bagakabana n'abatobosi Oh, asengetu yemetu yoitemnyomo asengetu yemetu yoitemnyomo Rora bono botakobo bwano bwatoitire Rora botakobo bono bwatoitire Bono rora twaerire Bonorora twakure twerire Inki kiagera tutasaba mabera yesa twabere Inki kiagera twangama yesa twabe Monene twabere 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 Yesu twabere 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 Yesu twabere Twabere Yesu Twabere Tata Twabere Yesu Intwabana bawo Ayo monene ugakwana samariko Ayo monene ugakwana samariko Chetorekei na kuiwilio Na turekei Ayo monene noike na kowenyese yaito Yo monene noike na kowenyese Itwakorangeiri Ah Yesu twakorangeiri Monene wimeganda twakorangeire Ika Yesu ika Monene one Wenyese yaito Itwakorangeire Itwakorangeire Ika Yesu Haya kabisa. Yesu intwabana bawo ah Ogaterukia bori, ogaterukia anaitwa bori. Abi Baraka huyo, yani leta tari na kumweka happy, kumbe tari happy Abi. ni Abi Abi. Abi A Double B double Y. B Y then Baraka kibao Baraka. tuabiri pale YouTube utapata hicho kibao na hope utabarikiwa. Remember pale unapobarikiwa na kibao kama hicho, Una remember to watch subscribe. first. Yes. Watch first. Ukiwatch Then subscribe. subscribe. Ukisubscribe Then comment. comment. Ukicomment Share. like. Ukilike Eh? You like then you share Okay. widely. Okay, hizo zingine hata zikuchunguza sana. Remember to we to watch kidogo Watch, pale ama yes, uichukue subscribe. wenzako, subscribe and like. Na, yeah, subscribe and like. Tutafurahi. Wimbo mtamu sana. Tuwabere eh, kibao hicho kinabariki sana we never. By the way, kuna kitu nimejua. Yes. Umenotice? Evangelist Douglas Otiso ametoka hewani akisema Ametoka akisema Ngabere. ehe. Ilikuwaje? Ilikuwa Ngabere, ngabere, ngabere. kabisa. Na hii Ngabere pia moneno ne tata ngoikere. Abi ametoka akisema tuabere. Tuabere. My friend, sabo kwabera somana. sabo kwabe Sabo nimete ng'a kwabera. intwe nabanyabibekera chinsa kera chingaki lakini kwainyora gusaba nyasaye amabera Tugasaba teng'abu asore ng'ora igwika tulikonyaba kwa ng'ange bikibono ngokora ng'amnande chibike. My friend wibore kwarengereri ng'aki ebuzi enjire njandete namaitira kimbo kirasi kinjira Nzira ndamwaka, yes. Sabo Sabo kwabera. Sabo kwabera. Ime ya Otis TV. Tulikuwa tunasema nini? togoteba ng'a eh, omoyo pi Tulikuwa tunasema hivi. yaturararore comment section my friend kwibira abantu ba comment section bagochi ba nabo bara nabo bara complain batae ng'a ng'a Brian style yare maiga rero ne comment yaitu tigakari gosoma Ah, nje tiganya gusiba kaga ka Otis TV. Okay, okay, tiganarara abantu ba eh, comment section mobaisa ko mobaisa kombwata kuruma iga Otis TV. Akorera nga divino rina nakorera ntenga good morning I'm in Kamakawa na wapata loud and clear thank you so much narra eh, miss miss yabo agoteba nga aki wewe Brayo Brayo ulifanya nini? Nani ndio amesema? Ah, Divino rina. Divina mambo. Unajua Yes. Divina sema tu kweli. Alikuwa amenipromise cake. Divina ni cake. Keki ya nini? Ungainyire linde. Tuite tulikonga chaki. Nimefanya nini? Nimefanya nini? mimi Nami sijui nimefanya nini? mimi sijui umefanya nini akoroka nga Dennis Bundi antenga good morning Otis TV good morning tu antenga I'm tuned in kama kawa from Kuwait Kuwait yuko ndani bali no akawa antenga very true Brian Vale thank you so much White ya Mungu ita. autinda amanya timaeti nga yawo nga Ay, yawo Mr. ari White, paka ndo chambekete flag nga. Mpaka flag, yeah. Kwa kwa chogi my sister. White. Iyi flag. go and do your research Flag ni ya England. go and do your research bro akoroka nga Kevin Nyamari aontenga hello yuko ndani kwa chinsama cha Facebook Evelyn akaontenga maena pibrayo umenikumbusha eh, sijui umenikumbusha umenikumbusha ki, Yani kiri yeah. kirigo gaki Kiri, kirigo yeah. gaki okay Robert Moindi nakora aontenga good morning Bernard Makori aontenga happy Monday watching from Nairobi be blessed thank you so much be blessed too Prakash Mukagi nimekuona aontenga wa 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 very true Brayo and Violet eh esabusie nonya sabuni iyo waongee wachoke usiku walale gura mitumba echenchi eh bakwane ogwechaya unadharauliwa be blessed always mafunzo mazuri sana nawapenda gaki ogotera ogoteba ekonu ekonu yomoelio nkobugere Ono ya mweyo nkobugere. I've been looking for that song by the way TBT online. by the way, Haiko. hey. Haiko, haiko. Hiyo hiyo wimbo hauko YouTube. Very true, tuseme ukweli. I've been looking for that song for long. Mhm. Tafadhali kama umeuona, kama umeuona tafadhali. Eka tu send hata me the kapi, link. yes. Tafadhali send me the link. Nitaibako nitumie link. Wale ambao mko na namba yangu you can send me, me to Facebook, yani to nini? Facebook, wanitumie Facebook. Facebook unaitwa naitwa Brian the Spider Naitwa Brian the Spider. mpaka Brian naye roma the yaraguchibwe Spider. ama lietaka bwake Nitumie hiyo Wa. link ya huo wimbo, nitumie Yes. huo wimbo pale Facebook. Majina ni Brian, unaandika Brian D Spider hapo utanipata. Tafadhali nitumie hiyo link tafadhali, kama uko na huo wimbo ama maybe unaweza taka kuni kunitumia in my inbox, tafadhali send me that song. I've been looking for it for long for long, tafadhali for haiko long. hauko haku, hauko YouTube Hauko, sema tu kweli eh? Yes. Okay, maybe maybe kivyangu venye nimekuwa nikitafuta imenikosa. Maybe kuna njia imeandikwa pale YouTube tafadhali. Ikono yomoyo yongobuge. Eywera tandore Ense yonsi. ense yonsi. Na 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 na. Abatera Tafadhali naomba- bosi. Naomba tafadhali watazamaji wangu TCV na nitumie huo wimbo. Tafadhali find a way to send me. Najua hamwezi shindwa kuni access. Send me that song. Unapatikana kila mahali. Mimi niko Kila mahali. Niko every platform mpaka TikTok sisi naona. Yes. Nimaite nkwanya kuburani. So tafadhali eh, anyway you may find me either WhatsApp, either Facebook, either Instagram, either TikTok, TikTok kama nini? Imanyiti. Either I know Twitter, it, tafadhali. andonsi, Yeah, andonsi. Send me, send me, send me tafadhali hiyo wimbo tafadhali. Yes. Nimekuomba tu. Okay, my sister. Engento ekero nare gokoinyora iga. There is a friend, there's sometimes uh, this friend of mine Brakash amenikumbusha eti nonyora mutumba nyesabusi Sabusi beka. baba are kongokiga Aha. ari kuimukia ebikombe tiga siku hizi ebinto ebi no wacha na hizi vitu kare egekombe ngero keri kiari korokwa egekombe ngero kiaye kiwe kiana biakarokirwe bierangi Eh, egekombe fulani ehe, wapate kierangi ehe. egekombe usi na mtu akasabi cha hoteli egekombe keria okebeka amakara ime Kabisa. amakara ime makara chinko Aha. obebete korugoro iga eyango obeke emesa igoro egekombe keria ekenge kebugete epasta ria ekenge epasta bakamaka obwato bagakora buya bakareta ekende bakareta ekende kere eh, Yes. chapa Aha. bakareta egekombe kende kere naki Aha. kere kere stainless Aha. kere steel ekenene buye kombe kere my friend kengo gwetiga ibasi yanga ya baba gakire iga ebasi gare kwaya Aha. motu aria agoteba my friend yare inywe Are nie. are inywe naende nonye chianga echi chiabo chiakare chinge chingiya chibwate ebinto birimo gosire chisoya Eh, Kabisa Chisoya. kabisa kabisa. Obong'ina are bwero. Those days, those days. ndani ya Otis TV ngotenga Otis TV toko ya omoyo pid fulani ningependa eh, mwenye ambaye atapata hicho kibao kama kiko fulani naomba nitumiwe Alafu Okay, okay, nitakicheza yeah. mabadaye mabadaye eh, eh, we are talking about life About life. we are talking about Rero by the way natete rero tiga turakwanira our life. Yani reality, real life real life. turateba turachikimanya turakwana real life vayo Yes. omusae Mhm. abwente kwerigeria Kabisa. kera abwente kwerigeria Hiyo hiyo kitu mi naambianga madem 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 leo nataka niwaambie leo nitete mbakulele kwa huruma Eh, yako. batuteberi Madem. batuteberi, eh. Madem wacha kukua dependent. Sure, Don't sure. be dependent. Mwende. Wacha kungoja wacha kungoja boyfriend wako aekere nsane Wacha. simi kere nsaene simi nga nitumie Hata pesa ya sio kusoma. Asi, siku hizi ngento gikubaita mo yani gikubawa omotu niki wamaete omonto okorokwa omosae ni mwanaume mwenye Yes. No! Already mwenye acholewa na uko that age, you are a youth. Aluko sae. Kabisa. Aluko sae. Ehe. Yeah. Let me tell you, siku hizi ladies bakutwanga mchembo. What are you Aha. talking? Kab by the way bakatenga siku hizi gasteyo ya musacha na gasteyo ya Mwanamke mukungu. anachapa mchengo. Wala kwa tinga siku hizi wa improve it, let me tell you batubwete. Agosoka koru mwane open my friend. Kabisa. Niye bagi Clear, niye mogongo. bagi mogongo. Aha. Bagi yetu ko manyankie bogoleti. Sambili. Aha. Stage, Mhm. bro boxing, town. Stage, bro boxing wapi? Stage bro boxing wapi? Unawikari. Oko- Ikoroto biabegete. Yes. Eyange Aha. biabegete orusi. Obeke Aha. bagi Bagi. orusi obeke overall. Teria e overalls, sijui overall. Sasa kubeka ndani yani mami. Obeke overall. Osieka baka igoro. Obeka chibuti. Aredi orio sibena kikoro kumutu. No egetambaa. Eh, Egetambaa. Eh, shaha bintu birimo gwesiberi. Eh, ngekoro kunga ngaki. Ah, Eh, you know, bintu birimo gwesiberi ida match ta. Obeka. Eh, Eshawa kabisa ke. utube tukeri. Akawifu kajo kaigatira mali. Bas. ong'egas. Ukunguri waka mchengo my friend. Mhm. A friend wa anapanga mchengo vizuri kama mwanaume. Mhm. Gako ruga umara kwa bakari stage yako urege tuma ukumurange okobari yako ora mchengo. Oisabasabusia. Oirania oirania okongo yaye. Obeke bagi ive. Oh, yes. Nani kokonga na kaminista. Tigai. Tigai stage my friend bagi. Kagocha oko bwana ofisi yako. Okure. Ngaya. Obachakire. Ametengeneza pesa yake. Obachakire. Tari kulala njala. Ng'anchete ngo kuna simiti ng'okoboko kwa My Jehova. friend, My friend, utakufa njaa. siku hizi, umumura waka mchengo lakini umubira okoboko wae kuna watoto mno Ogo- kwa e soft eh ogo soft abaisike balitore depend abaisike balitore dependent Let me tell you nandi kintu kile my sister. Kerore self dependent. Already who is self dependent? Yes. Tell us like kerore dependent nga lazima uri kwega asiene. Ah, ah, ah. No. Kene Ah, ah. suma ya ugali biga na ndu yakite makeup ya Weka ugali. kabanda ka upara Kerole self dependent uko yangalia lent unajua Mhm. unavaa unavaa neva hata kama mtoto wako hata kama uko mtoto uma hata dress pia kwa maana kama kasa katika chezo Yaani unajua- kwa nini Kiswahili Yes. katima mimi Mhm. niletea chips eh Mhm. na numu muro ocha ku approach my sister hata anashindwa hata boy mwenye anakuja Aha. ku approach Yes. iko Rwanda's brand pole ndi ikangi choko ko bori na how are you Ngojerenga. good morning na what's your name you are beautiful you are beautiful No. my friend Okoborigwa because oichwarete, you are just like that. Yes. Ore echiro ogoikara ogoro omomura ore goeta okorora gochia igoro naende ake igo riikaransa takori naende okorora gochia maate naende ake naende okorora gochia igoro. Abaiseke tusikwe independent. Be self dependent nonya omomura ogocha kogwa approach. Be independent na omomura ogocha amete agocha ne style eh agocha agocha naende ore oboake Kwanza naki nacha, nkomochiere. okomotebia Ehe. okomotebia now nde utakuja Utakuja baadaye. Kagosoa noe mwago nyomba. Agokumia ng'a Omanyete kwa agofeel ng'a Eh? akorobwa omonto ore nyomba omosae Omo- omonto okaraba bono mwabande nachire. gatatu neba karae neba kara neba kari kwa omogongo gochia Yes. ogatandikete buya gari carpet kwa nyumba mzuri eh yani hata kama ni simple Ekerogo umenjira ekiya. obangete buya Agocha mpaka ore aobo agoisaransa. Mo- huyu jamaa lazima atakuheshimu eh ataona you have something eh atakuheshimu Yangotebi ng'a mwago omo neba konywomire omanyete omokungu naro ororo omwaye gochakera ekerogo mpaka egetanda keria bakorarera nere ogorete mm? acha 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 Kera egento nyomba abwo nere nere omogaka akagosupport nake iga asupport that's a mistake rituko riria oramogosere That's a omong'ina mistake. oyo akoimoka na kera egento agotigere That's a enyomba ere mistake. We ere men, wa I know abasacha nchugamba tena. Yes. Chuga. Ehe. Men, I need you here. Sijui hii itakuwa aje, sijui hii itakuwa aje, sijui ni- mimi najua vibaya lakini naomba pia usaidizi wenu wanaume. Wacha kuoa bibi. Eti kuna ile kitu wanasema eti Yes. wacha tuanze na yeye chini. Wewe anza maliza alafu ndo Tuye chaka na yeye kuruze. Ehe. Lakini ukianza na yeye chini, wacha kupea bibi machukumu eti oyo wapi chibase kiombe agore kirogo. Ehe. Chibese ekiombe agore Agore. egetanda chibese ekerogo osaninie kabiasara ogore Yes. kabati Ehe. my friend ukiona hivyo Mhm. umelala as a man umelala Ume, u, u- unaota Okay, si kila kitu happen kuna vingine zina happen successfully we thank Yes. God for that eh? Ehe. lakini mwanaume kuwa na akili ambayo ni sharp kidogo wache kuambi, wache kupa mwanamke machukumu makubwa makubwa ngati eh, bono eh, my lady it's good to support each other lakini ng'abono my lady omogondo norente tukugorora gorari eh chibesa mbwate omogondo oria otagete emilioni eyemo nimbwate 50k inche naye na 50k togore Ehe. my friend buri mumburi bwao let me tell you the truth mburi bwao pe ewa kwagwete nusu mburi bwao they belong to This is hata chemba that God gave us. Hizi majukumu makubwa makubwa. Yes. Aya, as a man, msaidieni tafadhali, naomba hapo mnisaidie. As a man, majukumu achia mwanamke kugora kayanga. Achia mwanamke Kugora majukumu sabuni. kugora sabuni, kugora busani nyumba, Aha, kugora hata sukari. chikeri, kugora sukari, kugora ya chinyeni. Eh, Something ketabuga tini. Genda mutigere ng'are mukana bwa chibesa ugorere ekerogo ugorere. Aye gwaisaransa eh Ila siku mambo itaenda musangenge, Ehe. utaenda kazi ukoirana utapisha mlango okokong'onda omorango ng'a naende obobe gaki toba bwa echuma mwane okong'onda kong kong noro okoiraneri korwa ime gocha isiko kong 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 orinchera igobe naende bari barabang'aini you ladies Yes. morabang'aini Eh. naende bakakwara chikateni edirisha buya akara naende osieka ase otabisia origoro gochia Aha. akwara buya gokorigereria korwa ase kwara naende okipaka light Ehe. okorikoro korwa gote ah omong'ina nyomba Omong'ina noare obeka nyomba. kore chikate nchira muri oya lakini ase ndabo tofauti ochiachira ndio kong'onta omorango kong kong oro koirana Ah. gocha kong Yes. kong bakwebori nchira igo nki ani kwara kong'onta kabiri Nche na ani igubu. koirana gocha kong kero korigora iga Aha. timeti timeti ukore timeti you know you know you But know how men uh, do behave. what we mean what we mean Anda is abasacha n'abang'aini to. yes. Yoko igwere iga kwarorire igo toigosoka ogosoa gwesiekera nyomba What we mean is what tukue tuache kukua so don't, don't be self dependent independent. don't be a parasite Ayo maete ng'a nyare bataiyo nche nakure. Maete Yani ng'a- ase ore omaete ng'a baba nani rero ataretetie esukari rero twanyure echae tabwati sukari. Baba nani atacheti na amafuta rero echinyeni tokoria nchibwati mafuta. No, manya ng'a ata achete acha nero nimbwate na inche ebesa nabo nkorusia mobuko ngore ebiguta ebi iga nkarangere chinyeni buya iga ngore chinyeni. Tiga koganya abang'ina bari okoganya omogaka ogo mpaka chinsa akorwa egasi nere oganyererete ocha komosaba ebesa ya esukari ocha komosaba ebesa ya okogora chinyeni ng'a nabo morarare ncha omogaka atacheti na echinyeni rituko erio mwararire ncha Changamoto zitabia chiarwe Mhm. tabia nayo ratateri igabwoka. Abasae mbara bakoragerwa na mama omwabo. Abwo abwo Abasae noo tware mbara bo bakoragerwa na yani na ng'ina. ng'a Yes. ma- ng'a mosae she's eh, she's eh, she's of course already what about the basike baso kama okay she's already is a man are 18 19 ng'a mama sabuni teiyo Mama sabuni teiyo togwesiberi. mete bako togosoka unacha gukwana na sabuni teiyo Ah. Yanga Kweli, tai. okay ni kama hata kama hauna hauna purpose ya kutafuta Mhm. eburukani Mhm. eburukani because togonte ng'a that guy or 18 years 19 years 20 years Yes. naburire esimi ebwete ya Brampol Esimi goika ayetware naende engiya bono. naburire Ene credit nabori. naburire credit yakogora tari squeeze tari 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 ning'agwakera omonto Yes. credit yakogora bundles Bundles. omosae oyo okonyora 24/7 are active okane wifi korare Online no are lakini ebesa ye sabuni tabwati. lakini ng'a mama sabuni Mama sabuni teiyo. Mama mafuta yokuya kando chaerire. omong'ina wa squeeze awiko bakumi mama omino gwikara omonto Yes. bakuri ogokumi Uh-huh. uh ogokumi kwamakerero sabuni teiyo ogora ching'ene oigo ndagera ogorire nini Endagera Lakini mambia turegetonere. nigwete echiro okonyora kobeka te ching'is gete ya cha Okonyora kobete yanga ye elfu moja. You think this lady, you, this is your mom, she's stupid. She's not anyway. She's not stupid, stupid. Tinagoteyo ndagoimukia majukumu a familia. Tinagoteyo. Lakini some things think. Tari lazima uganye maumbi nawe akorere ng'ina. Lazima. Tari lazima aba boys eh omosae omo omomura naro okonyora ng'ana bagachete mwaye iga lakini endagera mwang'ina eh kataete gwesibia esabuni mwang'ina agochikora Nga nga mpaka siku hizi tabinere mpe mpaka kenyori. Shindo. Ekenyo nane kiburayi chitabitire yani chitabitire chinge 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 Bad. It's Eh. bad. It's bad. very bad It's bad. Kikatua Ah, kenyori bikeringa ikumwame wewe shindwe. Hey, hey. ekiekogera utisti bieroro tosema Sometimes, eh, tosoma yeah, kaiga tore Yes. gase bokabukita na favorite kirbo ale tore gato koso of course Yes. some things totata kutotakwaneti ngayire tutakwani ngayogochikote kwana vayo Ngayogochikokwana. ngane ngoboli mai mamu nga anda konyero bokira abo kete mape magesi akene kiombe mekenyorikerigwesiweribanangaikwabeka it's very bad yani ebinto eh are you functioning are you omosae kigwakinire iga eboka boki tai mama omino naki mama one egeticha keri nkorimarima kwarimarima iga kweboka bokia yakomotebi kwanza maumino tigaboka ne kiombe aira nanyore geticha keri kwa Keri mari- kwa yes. mentamentire Kwa chini ehe. maumino ryakorigere rore Ah, omwana ono nomong'aini eh omwana ono okinire kabongo amete ng'a Gwachire. gokwaga sukuma gokoira echiro gwacha nagasabuni Gwachire mambi omosae. tori gochigosaba mama omino ng'a ng'ebesa yokogora gwachire esabuni omosae taoni Yes, aha. gwachire koria akabarua gose gwasomire taoni toraira nanka kwanyire koria akabarua ng'akire taika mami timbwati ng'enyi mama ching'enyi yae Yes. mami bituma kwantumirete bierire sometimes ebinto mbire obwate gwekorera naye struggle eh struggle naye kora kora akiri kora akiri ka even one month utanyo naye wetegemeete because you wetegemea you Yes. sharpen your mind Yes. you sharpen your By mind the way. aranjara kabere mambia orosino narenjara tokorara you think Oko of make something sure ng'a kwa- else eh? yes. you think of something na nyasaye no muyanjara ya matukabe tiri gwita mundu tekugoita nabukora erang'era goitera lakini enchara erange goite gusii lakini enchara ama amache obiyana amache are kerasi amache niga are kerasi turukana yes rero naye nimwete omonto nabakubi ng'a ng'atarieti bokima marogoba ng'a marogoba aria omochere ng'a yo mama tindaragera Are you crazy? My friend, when Brayo kera na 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 chitakomenya town nchibieka. That's when I learned a lesson. Kwanya goika mpaka ikomi yokogora okogora esukuma ani otamaneti ori nebe esukuma lakini tobwati ikomi eyokogora esukuma eh alafu na imagine ile life yenye nkaga ari omoibori mama ominto estyle enge go struggle ako make sure ng'a murarara nchara tabwati nebe chiringi mofuko lakini ako make sure ng'a omwana one tararara nchara omwana one goika ari kende amae korara onya aende akanda akugoka aye bweka tena mubyako Chebieka tena. imagine maombi Imagine n'abantu omong'ina oria okorageria efamily efamily y'abantu 5 baraba bagakare mpaka 10 ako make sure ng'a murarara nchara aye bieka ikomi egokobora mpaka nonene nawe kogokumi yes Lakini sometimes aro bamura bari tomenyete etown goika bire biakong'a. Sometimes I remember naye ngobosaera ebinto ebio, okogora agasukuma iga aria, kwagora obonyanya, akagusi karia agake, gwateba ah, rero mpaka ng'ende nchangamke. Gwaika nyomba, kwasibia ebinto nabio togotang'ana gosibia because omanyete nase marogoba buna narosie endagera nakora, Yes, mpaka aye no, marogoba. no, Lakini mpaka. enchera mbisa togochika aria omogeni nache takomanya enchara. Akobirora, ehe. Abang'aini more. Yes. umeleta kaunga kako kwasibirie ebinto biria kwamopire enyomba kwamanya goteba bono egento ogokora kwabeka amache esuguri kwapima ebi ebinto ebi inche bweka kwareta ekebiriti kiao kwamanya ng'a egasi kwaigora amakubu ng'a naende tokogosabia Banyora kende onge. I tell you, kama kuna kitu kuna stress you can be my witness town rent a gas hizo vitu mbili Hizo vitu mbili. Wa, wa, wa. Yaani umejipanga mpaka mpaka nabo oroche gaki okuma bori kwaikire emesa iga nkoragira ande. Yani, Kama sai- kwanyora gas. sai no now think twice tiakwakira maumi ne ochike Mama ne gas gas yagere. area no kaba omosacha nabo nabo bikuma sabe ekinyani motene naki haki nkonye ndagotera mambia egore echiko chiko is Chakera amaisha, 250 yes. Ora amakara makara is 50 bob aye bweka Aina ugira abange. gopimereka uka gopimerete Gopimerete naki okonyora ebesa ye gas. Yes. ore stove Mhm. Eh, beka amafuta 50 aye bweka nabasaye koteba ekimaene Yes. umere kare gokoruka nyomba koruka kabere wiki kabere Nkabere. Eh, opimete ndikwakora igo umechichanua sana omaete bono gari obwate akabesa kwamanya egento nkorakora ne egasi nafiri naende aichoria amafuta estove Yes. have the rest of money nachigotigara ndore egento ngokora ki ndikwaichoria amafuta aria estove egasi niga kaekoribere ukore option Uko na option mbili. Umeto obogima obo iga bogotofunza chileso. yeah Ase kera egento kere kegwabenia ase amaisha ao Ebinto kiagokome biagosoma. kwaba sharp. Eh? kiagosoma Kiagosomi something. kwanya gosieke bwenyomba Wasi- Ogosinyunga yogwaka esabu. Alafu egento kende make sure ng'a jirani yako ni rafiki yako. very true Jirani Ah, yako sure. akuwe rafiki yako. best friend Tokomanya mambi my friend. Wasieka iwe nyomba tobwati fare kogoikisa ino. Onye kwarenge omobe gochia ase jirani yago ntai nakoigorera rituko erio orarire mambi bokie. Aye, Tagokoigorera. ogokomi ogokomi Tagokoigorera. Ayo kogote ingote ting'uweti Chinsa echi nabo orakong'ote mwabane ba to okobuga ng'a taigwete lakini Your neighbor, nabaigwete. eh? Yes. okogenda egasi mambi chiakakwanekera naende nachio okobeka mambi ende Gwacha kwanyora okwanore. oretwete onyore my friend Unajua, sometimes you make Yes. friends lakini when you make friends choose the type of friends that you Yes. make Make sure Yakora jirani oramanya yako. ng'a oyo ore friend yane ning'o. Ning'o. Eh, things do happen friend kwamba kana thinga nowadays una enamba enyinge yaba Y'abasacha. y'abasacha Abakoragerigwa n'abakungu mbamanyeti amajukumu as men. very bad Sometimes yes it happens. lakini sometimes It happens. uh, Efrain, Efrain kuna vitu hapa tunafaa kuangalia mm kuna vitu hapa pia tunafaa kuziangalia like wewe kama mwanamke pia unawezalisha bwanako ikiwa kuna kitu imetendeka labda alikuwa kazi amefanya Kazi nini imeisha Kazi labda imeisha. hajapata kazi Hajapata. ingine. haya labda bwanako amekuwa mgonjwa akapona recently na Bado haja- haja gain- haja gain. gain, haja- Yes. eh, hajashikanisha Kuna kuna situations ziko understandable. kuna situations zenye ziko understandable. But omo omogaka naro rori okobokeke ma nche obotambe ngokwanana naende goika nkwane. Mo omonto naro okoboka njoka roje ya tari aye burayi. Oh, no. Nabo oranyore gose nkonywara amaru gose tari konywa amaru Mm. lakini ere egasi yaye boka atayaye iga gakorera iga lunch ache kobori lunch yayi bamanyete gotengera Twaka oria roche. otamanyeti korigi burayi Twaka amanyete roche. gotengera amanyete ng'a chinsa echi narorire Chari. akarioki Twaka Echibete. makonongo siku hizi wako baruka chinkonji be a responsible parent sometimes Uh-huh. and try you as a lady try to talk to your To your husband, be yes. friend of your Uh-huh. husband eh? tobaisa korora ng'a bono omogaka one inche akobokotara oirana lakini tori komokwanera imagine you are eh, yani advice eria oramoisaransi igo omote ng'a omogaka one iga iga na iga iga Goika mabiende toro nabo agoika agoika orengereria otebe nane naki bono omong'ina one arenge gokwana naki akwana iga nabo agoika bwerengereria kabere gatato oteba ng'a nainche mambia tiga mbogorie obokombe Correct. nkore buna abasacha bande bagokora tobaisa korigereria omogaka oo kagosira aye kwamotiga yani you don't care yaya chinsa chinde nabo nabo bagokwanera Gose naki bra? Ah, mbaro chingondi ta. Mbaro Nsa chingondi. chinde nabo bagokwanerwa baigwa. Mbaro chingondi. Na chingondi chitomaete naki togochipiri. Mhm. Barindi ntomanyeti. Barindi si tunajua. Aha. Oragenda ase wiki eyemo. Mhm. Chiombe chiraora. Arara Oramotigere bieka. Yakomanya ng'a Omokungu ori noyo "Eh, mana. mana baya. Noyo mana. Nanje kare baye we bwarachire ng'a bachete gokwana. Oh, chandeke tu bra. Eh, gokora ngokora eshow ngokora saa sita amatuko ande bono gokora konya eshow omanyete gokora saa sita ngokora saa nane manya ati sub Besa. sub Problem nere asegete. somewhere so somewhere problem that must be fixed yeah konyora ng'a taita kwenda kat koramenya mhm eh ndio kwenda Bete bata. on Tuesday eh Yes. oiraneri bete ng'ende kore wiki aye wewe Eh, wiki mzima Wiki. We. Matukabere tata Tari ng'a tari ng'a ti na ne ng'a na ge ng'a tokenda oro ngento ng'ene inyora Ngento mugocha Mugocha kondugera. kuru na Mugocha kingocha. gosabusia obonto obo. Acha nikwambie wakati your husband keroko kende keroko keroko ndo kwa rakuja kukali mwana ngati turari kichwa fulani Eke ngento ngerapimete. amaete ng'a kogenda Eke kiasareki. kogenda naki nkubuka korurenya kubika amache ba nyaba siku hizi mtu kubika rutata amache ba oyo gakogenda ng'okombitera amache ambikire Ah. omanye njire nyumba ekobendene Ekobene batanga you will not know the importance of something until you lose it. something to, sometimes yeah. Ekere getaiyo nario okoinyora ng'a ase getanango nankonya. Lakini bono Ase getanango nere okora. okogenda kwabera kwamotetie wiki engima mwiwa gokari nokobera mokabere hello miyamore Kwarenge gocha. ng'oranga nche bwekande nche bwekande Eh, bono ah, turarasa kobera na maumino Torarasa. yakomana Ah ah. namaete there's a problem somewhere Somewhere. somewhere that have to be fixed eh? so try to be close to your husband so uh, kiabasaya bari twari gukwanira kwanza before tutaraenda gukina Aha. we guys try to nini eh? Try to Jitume. fix- try to fix Jitume. yourself, eh? Yes. tigakorora omosae onde okorire esukuru ng'ere obwatire epikipiki boda boda ochake omoseke ng'a ochoinirie abaisi ba boda we nonche narundete epikipiki Nako a- a- Sure. are kwererwa ikire university bono ima oiranire kogendia epikipiki. no aye mosekerere Akoendia epikipiki kaganyerete the bright Mosekerere, future. mosekerere Mm. ere nkonyora ari mia tano yaye abo Ehe. Aye noisaransete gabu neba ikomi tobwati. Gwacha komusabirira yakora ng'a ikomi. agasuti karia ogenda tokobeka ka last year but one kwa mache Yes. ande gwachangire Aha. kanya gokwana aye ere wache ya struggle O- otigire kwanyora otigire korundia bike rere na chiakoros eh naroseti by the bike kisitao naroseti mwenga kietarinje so kuntengeneza we eh, mundu ngani yani tema konini eh kenda yotirti bakoro kinga yoramia waiter aye kobere waiter Lakini omanyete ng'a at the end of the day you are getting Umeze something. mnole waiter gari Yes. yes. you are Ehe. on kwakora ki- kugain something Mhm. kugain some- pia tembelea marafiki Yes. wache kutembelea marafiki wenye wame failures no kuwa na marafiki tembelea marafiki actually m- my, many of my friends ndio walifanya hata mimi nikachanuka njina maete nga ena chite down fast na kombwa nyumba ngamanya ngarutaka matress kana karakuna nya teme sana nya Yes, aha. na ki egasi ndagira rara egasi Egasi, ragira ndagira. egasi ragira rara Eh. mambi gasto nyoru ragira rara kaanza kutembelea marafiki nagenda nanyora eh, ere nakagabwata iguba nyumba kugieka musiki Ehe. ndochiko nitakire Ehe. nagenda gose konyora ogenda ere gwaika nyumba mwae gwaikaransa akarugugete Ere kagocha. ndochi nitakire Aha. Aye bono mete gosoka komote omete okay first day otaragenda mwae ena bogwanchache because aye torama Aye toramanya bwaye. ogenda nanyora inche mwana riria achete lakini era nababeta ka carpet gite ka red so nitakire carpet nikaanza fikiria na mimi nahitaji carpet kaweka ka carpet okay kumbe nyumba inakaa smart hivi na carpet Aha. igitambaa igitambaa dirisha na gitambaa gitanga ng'a tari gichanja goko riobe Yeah, kate yeah. nere ya 350 ukogorwa igwikaine igesieri ndio mudirisha nkabika Yes. okay ndoche nyumba kwa very smart ikajua pia huko kwenye nalala weka ka curtain partition fanya partition kabika ka curtain so muntu taikoro gosense ngorara Aha. lakini karora nime Yeah. bare ne bate bati korara suka Aha. curtain yo tingu ikanze Aha, ko so ko aha. karara jani bare ngo tiga kinkofa pe Nikanunua bed. Kununua bed nikaanza hivyo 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 hivyo. Bono inche ngaikera aye ogontebia You are proud. eh, kijani uko wapi niko kwa nyumba. Ocha kwanza kwanza aye kwa nyumba chichi chichi. Ah, hicho nango kake. Eh, kwa ibuya. Okay, at least you do something. Eh? Yes, already also you can do that. Not only women. You already you are already you can do that. Eh, alia so toka kwenyu by the way, tembea nje. Wacha kushinda kwenyu eti kwa Ndio unajua maisha. Tembea nje. Yeah, ikaenda town, ikaenda Yes. ishi nyumba yako vizuri, vanga kanyumba kako buya. Karua ku diaspora sore nini ose gwachire before tara reason of doing something waikire ka kwabere tigakobera mino naende paka amatuko naende akore ki akwere naende think of something Think of something karuna ni ka umino enda place fulani ishi anza maisha Yes. anza maisha nari naye bagotenga rero tiga turenda turaqualify Turaenda tuko tiare. naende abageni aba mogotara ofio ofio atuataki siku chisiminchiro Siminchiro. simba Ibrahim ngoja Ngojane. Tari erio gocha gwashitukira omonto gesie. yakoganya nkarangete ng'ebiki namaete nabio gochikorire komarobana naye Asa ona abana ndagera bwebe. No! Chikongamba ntabi nga brayo Nakuja. chikokete nitakuja ngote hii my sister sorry na on Monday usikuje kwa sitakuwa kuja on Tuesday cause Monday nabora ino mageni kabwate Ara tukumanya. okay so Tukumanya. naiwa bageni mugututarira eh gocha nini nini make a communication eh make a communication ya gocha Make a call, make a call. bintu biri byanarongi oboika kwa bodi so va ngaiva ya menyete rani ngabichi mata pero mwe va kwanya na kwa reba fa kwa jaga kwenda ko bungini ukanga Kwa iwu nkonko. Bakayama bagocha gocha nyumba no eh siku hizi aza keroko tarumo sae town eh make a call make communication wakinkocho Alafu naende tware gukwanira abasani. Umusani ogo manya umusani ogo norori oyo. Musani uno brayo unatabira abasani mbarabaya okogenda mwaye kwanyora ng'ana abegete carpet biega naroseti mwaye buya tobaisa gotwara omusani oria okoirani gochimaya tigatwara omusani oria okogoboost ogotenga brayo unataka next time ufanye hivi na hivi na hivi Ah, omusani oria okogoboost agocha osoa nyomba mwago ati ah braya neba kutubwati kende pi onge gwakire sawa braya gocha kuri chibaza gete nsinini obeke kero gete Ehe, ehe. Kiraba smart sa alafu by the way kuna TV hata siku hizi zimekuja ziko cheap hivi hivi obeke Omusa- kero aliweke na hivi yaani omusani Utakuwa oria smart. ogokwa omoyo eh? neba neba komaete ng'a timbwati kende but at least you have a vision omete ng'a mosani one nantebe tige ntogete nkonyora chisiringi ibere this month next month nkonyora chisiringi ibere at least chaisanire ngorere something Aha. Omusani oria okogosharpen omusani oria okokoencourage tari oria ogo yani you have hope lakini aratete akoira nigo chimaega ile hope iendelee ikipotea Ng'a, ocha onyora nso okorara otebi braya ntokoberaga yes nombare monto na monto na monto narora otateti osuke korwa ase ore abasacha babere more nyomba mikinyene etano nomba okorara nse ari bado ng'a gocha mwaragera koicha mwaragera kwarara mbaro bagoteba nche goicha naragera koicha nanyo nabekerera omotunse mabibokie atigara abapanishi abapanishi ngora abatebi kambatebi abasacha babere you are 22 21 years 18 19 mwakomborerwa nyomba momenyete eh akanyomba mubigete agakateni iga akarabu kawe chukire kabere yero twanye gosabusi maete muri boys na twanye gosabusi socks chiri nyomba omuntu akoigora iga omuntu akoigora iga Akuyaya. mpaka ejirani yako baukani mwana etata because socks chiri njira chikoga sometimes you be decent be decent sabasabusia neba tomanyete ng'a agosabusabusia okoiga ngo chikore kwaba eshida ake igo lakini kwa lakini kwa watema gosabusia rero Gwatiga akaru kwagake. Ehe. Sogisi kwanza eyame ekoganyerete gesieri eyame ekakoganyerete gose nkai eochogaine yes No, as a man, be understandable, be decent, be a gentleman. Yes. Be a gentleman. Nono musani uri neba nere tanare tiko esibi tanare tini kerabocha. Akokong'ota ng'a bro ore akoigore basika gakori nyomba akobwa boso. Akobwa boso. Mama rero so akari ba ah njuma de ndrare we. Akobwa boso because na me understand the problem is the shoe. Mama de rusi korda ta check up tiri nyombe imo boso kamwe sipi. We are, we went somewhere, my sister, let me Yes. tell you. Ehe. We went somewhere. Eh, twarangerio. Twachete aga agasherehe rende iga twarangerio agapati. Toike nyomba aria, abasae batato. Toike nyomba aria, eh, toike gesieri gokong'u mm korigia enyomba tobwate ng'a abanto ebagaichire, tonyore abanto barariniwa heshima peke yao, chianti, chianko, nini, ah, bra umefika karibu. Inche bra buna kare ninke nkeyama nkemaete nkarusia obokorto bwane gochia aria nkamocha oria nyomba noro ogocha kobaigwana. Mao okomiya gosaba abande mbateti gosoa nyomba batebe ng'a kidogo tu bang'ire kogamba ne esese aye ogokora. Yes. Ebemanyete. This guy, this friend of ours, the way she Aha. was already, Mhm. she was already among on Inche nachire na ekiarera kianang'ire goitia abanto abasiasa, nigo narete by the way siasa. As long as narora nimba amaete nishaanza kobachangamsha rende tocha rende naitwe tokire tobe amamama. Aha. Asi rende nki kiaba. Kumbe the problem is the shoe. The shoe. The problem is the socks. Kero omonto namanyete. The problem is the socks. Bono ngobabori ng'a Naki yare. Ate tata kanga ntwaswa Mm. kini braya twane inki tunjo mai na socks inki Eh. The shoe, the problem is the koroto. Arusi nyomba eyo mogoikaransa. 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 Aha. No, that's not good actually. Eh? Ebinto bigosiba ebinto ebinge. Okogenda gwateba ng'a inche tinkorosia bikoroto ng'a ngosoa rioka okonywa nimete gokora. Okonya ecarpet ero nigo ebuete eye studio. Eh, erio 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 neba naye ogosoka go- gotacha Inabidi neba no utoe, utatoaje? Utatoaje? Sometimes be decent and yagoteba ng'a bono gekoroto mari getarorokana gwechwara igo tokomanya ase ogochia. Kero omanyete egekoroto kiago ngokorora amang'ana agora socks gose chiro chia 50-50 oboango socks bori, egora nonya mbone, eh, chencheri, Chencha naende Korabe gwanteberia abanto bateba gosabusi, gosabusi korokwo nimete ne eshida, gosabusi eh, kagicha kwairorera neba gatato iga, Bare naki okorora batebi, ng'a totebi iga achiani, totebi amo. obo socks, mostly socks na eyanga eria yaino, nabatebi moiso onde iga You iga. know nkiamineti Socks, gosabusia, tosi socks, na socks, socks. na socks, Socks eh, na socks. socks. Inyora gwetiga. My friend, inyora gweti Eh, tiga kobeka tiga kogenda gwesabusia naende gwateba ah nkarachabuka naende kwairani nkarachabuka naende kwairani my friend eh Okonyora mbwate socks eyio akamo. Eki naki nabatebi moise onde iga ng'a naki kora motumba nchiache obuya iga Aye siku hizi eh ni mia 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 It's mia not mia that mia mia. expensive gora neba botato iga gwachencheria aka kande kigakwoma kwanyora ng'a obonde Nari mboro nari riogo Kai. riogo rabo sai bandu bate ten pen this way no pen Eh, ya no basoma pen. kayura lero cowboy mangende Ehe. runi Ehe. yes Hata wa una feel yani vizuri ote Yes. bakogoteba ng'a ah tiga nkumbera barore nkimbegete baminto gora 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 ka vest ka kugora chichi cha maruni gora vest ya white white ona begetere na bachikora gora ka white na ekero obegete iga nini yasoma obete kero mugasoko bete gwari ya white eri achora biga you eh you feel eh una feel vizuri yes yani you are trying to say be najua decent, be kuoga presentable. yani eh, kuna wenye hata waogi kuna wenye hata waogi Eh? amache aye sabasabusia tatagaki amache amache sabasabusia sabasabusia yes ogoteba kuri mtori ng'a kuoga si rahisi kwa mwanaume hizo nyakati shishapitwa remove Hizo that nyakati mentality kwa akili yako ati ma- maji ni ya kunywa maji ni ya Maite, kupika. wacha nikwambie uva sijui kama ni mimi najua Yes. wakati una una sneeze wakati una unatupa eh wakati unatupa wewe haujisikii Eh, by the way wewe haujisikii you don't notice yourself wewe Oye- oye- yani unaona ndio utakula ni kama hiyo Yes. una tulikuwa lakini oyo ore next naye Oyo ore next koigwa. yao kwana na Mm-mm. Maana kuna siku hizi Orasuka magega okonyora muri egari ime gochia taoni lakini okire omonto omonto momigaine lakini agochinyora Yes, We. ehe. Eh, ah, tulikuwa my friend let me tell you the truth haujisikii haujisikii kuna watu wanajaribu kusaidia hapa haujisikii so eh, wang'ara tu vizuri eta ebeka gwe gwe sibiri mae lituko tweke twesibikane Limo iga yani limo baya njande tegane bafu ya matata kama tuli tuko tai tulikoya ni ukweli kaya macha neba limo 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 tari bobe limo it's not bad it's not bad ebiringisere nitros byabo iga tari lazima yakekeri kegotioka wasinyi buya komine ebinto binye byavayo ae gende bro driver tei Itisha hivi, itisha Rosa hivi. buya Eh, iga. onye omosacha Yes. genda aria iga ari naka 20 bob kao mote iga ake na 10 bob iga na 10 bob iga iga tikoingera gose bwati chinde 10 bob 10 bob anye nacho buya iga 20 bob yao bas Kwerosa rosa buya iga Bas. kwerosa. Tari lasima ng'aki bagoteba tobasa kwebeka eclass keria ekene ng'a goika Eh, oyakaeruta bakobwata bigotioka gakogotaka. oya eh kerosa rosi buya neba bekiakemo Oche karia akamo. Yes. Tiga okabeka eng'oko bakarakamo. Genda gora kiwi ya 50 bob, kiwi ya kora amang'ana nabo karakamo kamesa karioka omanyete za change nabo Yes, karakamo eh, lakini karaga safi rioka so wanaume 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 let's make a change let's make a change ere twarenge gokwanera reality our daily day to day lives yes twanera ngake you are a lady you are a girl we men tunapenda sana mwanamke anajua kupika tunapenda Yes. sana really mwenye anajua kupika Aha. na msafi okay uzuri siku hizi mmejua wanaume wanapenda wanawake wasafi thank you mbarikiwe sana Eh, But sisi ni pia- wasafi sana wasafi sana Ah, we wasafi sana marora akore igo Ah, eh. tigagirigae bayo tigagirigae eh pia chifunze kupika chifunze ko neba nakasukuma karaka katabwati nini Kanyanya iga. jifunze kukatengeneza vizuri by the way men kama unataka mwanaume pia ani paka korosikendo ngune yabaka igotiro nyakoragira kupika kwako eh na kituo cha wasomi tuo cha korosi bone show yo korosi ndagira to somba yes by the way abatokorosia Chifunze show you kupika. abantu bamanya korosia ndagira but what i know is omoiseke kiore mino kikwamkineire mino ang'e na nyoko nakio otamanya koruga bamino Mami no Nakio otamanya korosia endagira karorose ukarosi paka ganza Kato no. nora toteti kumabori mama mama nakio ng'aki kwabeka iga nora nchikwarosi be close to your mother eh be close to your mother tiako baba baiseke bari digital udateba ng'a nche tintageti nche minto nakinerete ase togouta riko aya onye gwakineire ase ogoutere egas eh Oh, aye kwanza ukileta ase ogotire gasi nabo korosia ng'ansu mono because oyoko oyokorosi riko ne chingo ebiemba rioki rioki lakini ndagira ogoutere ebiamba ebibese lakini obokuma bwayi obokuma bwansa chinyeni chiansa mwana omwana chiki omonto korosi bokimekeni okobete ekiara iga kiagenda bakanse rioka Ah. zingine tunafaa kuziangalia tu zingine tusipozisema sometimes itakuja kutuaffect yes ni ukweli ni Nga, ukweli msichana ndo huyo class 3 class 4 form 1 nga itikuruka Tama we aje sasa what do you aje mean aje nga mwana uri tingomotika nga ni tingonyara gocha tingoenda njubika nti mwana uri maere ketama Tama itikuruka. obosoku mwana sana oire ngari Obosoku. ngari uri umung'ina omonene o form 1 Obosoku. omong'ina omonene o class 7 omwana class 6. omoiseke abana rero kibagokina bare abake igo okonyora ng'a amaete koruga my sisters nababeregete kale class 2 akongo bokimo twaragira eh abantu bakoragira eh abana rero ba my friend Easy. Eh, you can go anywhere uache kwa nyumba this and they're very this kababa generation kamama generation bad, ati very maid bad. ndo anapika mtoto afai kukaa kitchen Very bad. Ntwa- ntu nitogosaria abana baitu omwana oga okina iga tiga amanye korosia endagera Temo Eh. koigeria omwana okorosia Mhm. nagachae Yes. akorosia gabo intomire light like mchele nini ng'omwana oigento kere kiamaete ng'a nagachae Gachae gokara funza atorose. mtoto kupika ugali Funza mtoto Na wewe kama mtoto Because msichana. mambi nkorwara ore nyumba ehe ng'ogocha gokoroseria omogaka ogocha gokoroseria abana baroro barangachanete aya zingine tunafaa kufanya nini wasichana tukae karibu na mamama zetu mm? Yeah, vitu watufunze zingine ebinto mbiroko kwanza si hata akufunze unajifunza wewe mwenyewe wetere okorigere nabo okorigere Sijui ng'aki tosomi. ng'aki mama bona Sijui agakari tosomi. gochiorosia endagira buya okorigereria iga mambi Lakini- kwamanya Sababu nte nataka kubaingilia aha ndagera rute torso mikorosa lakini ntombire binde biro to biro bio omanyete kayo kayo tosomera biro Eh. biro bio ng'ai ochi kwamanya mochi mwasomi timanyeti burayo nkoirana tori Tigatusabe Nyasaye twabaraya baya Mwanje sagasaga yaya Monene twasabire nka Kyoto wabaraya baya. Monene twasabire nka Kyoto wabaraya baya. Ogera baraya baya tata nayokorwa. Ogera baraya baya Nyasaye nayokorwa. Monene twasabire nka Kyoto wabaraya baya. Monene twasabire nka Kyoto wabaraya. Abwo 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 kegima omwancho omorire bwa Otis TV. Brian amepotea, Brian ametoweka, egento nkere iga iga atete gotoingiriria. Lakini lakini rende togenderere ase twatigera rituko rinde, togenderere ase twatigera eh, rituko rinde. Ng'agete you have enjoyed the show, you have enjoyed the show. Uh, Brian, Brian tena nakukaribisha kesho. Lakini nabwate eshow yaye marogoba, inche tinigo tinigo tinigochi koba ororo. Nachi koba ororo ere bieka. Ah, show imekuwa lit nimete ng'a twanyare koba togosenigwa twanyare koba tumesemezana twanyare koba toko tokoena na advice ere ere engiya today we are talking about our life story eh? what people go through day to day ebinto bigotoapeneri ase omagima aito rituko ase rituko korende bono ndoche chinsa chiane chianyare koba chikong'a amagega ndoche abutokire chidaeka emerongo etato na ibere igoro ye chinsa isano nemo chia bono omobaso bono ndoche chinsa chiane iga iga ase estudio chianyare koba chikong'erera tiga toumerane rituko ria ankio omorobere na obokoboke amo nainche Violet Kemutoria nonya narenge maiga na Brian Mpore nkagerete ng'a we have enjoyed we have shared a lot naye boigo omwanche omorere nkogwakera ng'a mbuya mono ase comment yago ase call yago maiga ase studio korende tobaisa kweba kingochi gosoka iga ngokoinyori ng'a genda chinsemo echi chia YouTube subscribe like share comment and and share widely nario okonyara koba kogoto support iga tomerane rituko ria ankio korende ase bono iga ngoteba ng'a bye bye nkogotiga nogotera gotisoka goteba ng'a abarai abaya. Ominto mbwancha goitera amanyinga ase ino Ominto tibwancha goitera amanyinga ase ino Kogera goitera amanyinga namaragereria na namakwa Kogera goitera amanyinga namaragereria na namakwa Ominto mbwancha goitera amanyinga ase ino Ominto mbwancha goitera amanyinga ase ino Kogera goitera amanyinga namaragereria na namakwa Kogera goitera amanyinga namaragereria na namakwa Onene twasabire gakio toabaraya baya Onene twasabire gakio toabaraya baya Ogera baraya baya tata nayokorwa Ogera baraya baya Nyasaye nayokorwa Ominto nakina inyoro mwaka elifu mbili na saba Ominto nakina inyoro mwaka elifu mbili na saba Ekera abantu baito baminyoge ntigwe chipara gweta Ekera abantu baito baminyoge ntigwe chipara gweta Ominto nakina inyoro mwaka elifu mbili na saba Ominto nakina inyoro mwaka elifu mbili na saba Ominto tikweba omwaka elifu mbili na saba Abantu bakaminyokigwa munachinga bichuru sana Abantu bakaminyokigwa munachinga bichuru sana Abantu bakanyenywa munachingoko kirisimasi Abantu bakanyenywa munachingoko kirisimasi Onene twasabire gakio toabaraya baya Onene twasabire gakio toabaraya baya Ogera baraya baya tata nayokorwa Ogera baraya baya Nyasaye nayokorwa Akenange, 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 akenange omulembe. Akenange, akenange, Akenange omulembe akenange, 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 akenange omulembe. Akenange, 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 Akenange omulembe akenange, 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 akenange abantu baito, akenange ebigoro, akenange amatabekania, akenange. chichiro akenangie akenangi omorembe akenangi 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 bagachoge akenangi akenangi bagatutu akenangi akenangi bagirango akenangi akenangi babasi akenangi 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 omorembe akenangi akenangi baito akenangi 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 gusi akenangi akenangi chisema chonsi akenangi akenangi kenya akenangi akenangi gusi engima akenangi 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 omorembe akenangi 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 omorembe akenangi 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 egesa